сарсыарданан Сахабыт сирин хас биирдии көрөөччүтүгэр сылаас, истиҥ, эйэҕэс эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Өссө биир саҥа үтүө күн үүннэ уонна бу үтүө сарсыарданы эһигиннин бииргэ көстө кэллибит ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, үөрэ-көтө уһуктуохха. Оннук оттон бүгүн сэтинньи ыйы түмүктүүр күн. Ол курдук сэтинньи 30 күнэ, сэтинньи 31-э суох, онон дьэ хассын ахсынньы маҥнайгы күнүгэр үктэниэхпит. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ бэнидиэлник, ол эбэтэр саҥа нэдиэлэ саҕаланна, хас биирдигитигэр бу нэдиэлэ элбэх туһалаах үтүө түгэннэри бэлэхтээтин. Бүгүн аан дойдуга дьиэ кылын күнэ уонна информацияны көмүскүүр күн итиэннэ Саха сиригэр Хомус күнэ бэлиэтэнэр. Онон бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибит. Үөрэ-көтө саҥа күнү уһуктуоххайын, туох даҕаны улахан сүгэһэрэ суох барытын ыытан кэбиһэн бараммыт һуу дьэ, хаҥа нэдиэлэ хаҕаланна диэн үөрэ-көтө үлэбитигэр, үөрэхпитигэр киириэххэйиҥ. Онто бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдайан ханыаххар тымныйбыт. Тымныйбыт курдукта. Ону билигин биһиги билиэхпит халлаан туругуттан. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 18.31, күнүһүн 17.32 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр хүрбэ 5.38, күнүһүн хүрбэ 3.36 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ, хүрбэ 1, күнүһүн 18-19 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ, хүрбэ 5, күнүһүн 16, сүрбэ 3 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ 6.32 сарсыарда, күнүһүн хүрбэ 6.30 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 18, хүрбэ 1 сарсыарда 6 чаас туругунан, күнүһүн 17, хүрбэ градус тымныы. Халыман Дигир улуустарга хүрбэ 5.32 сарсыарда, күнүһүн хүрбэ 5.32, Дьааҥыга 19.31, күнүһүн 15.31 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 3, 18, күнүһүн 5, 17 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка хүрбэ 6, хүрбэ 8 градус тымныы буолуо. Кыһыммыт сэбээтин кыаҕын араас катыыланар эрэр быһылаах, тымныйдар тымныйан иһэр, онон Күндү көрөөччүлэрбит халыҥнык таҥнаһыдьын киһи кыратык даҕаны чараастык таҥнан хыыстаран кэбистэҕинэ ыалдьар кутталлаах, онон үчүгэйдик, халыҥнык, ичигэстик таҥнаһыдьыҥ диэн эһиэхэ сүбэлиибит. Оннук. Уонна биһиги салгыы аһаҕас эфиргэ үлэлиибит эһиги истиҥ тылардаах эҕэрдэлэргитин бу сарда ыытаҥҥыт чугас дьоҥҥутун үөрдүөххүтүн сөп. Сөп, отон бүгүн Дьулус биһиги каналбытыгар киэһэ аҕыс чаас биэһэн биэс мүнүүтэҕэ саҥа сериал тахсар. Сөп, Олох диэн олох диэн ааттаах. Олус интэриэһинэй сериал диэн оттон биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Оттон бүгүн биһиги сериаллар тустарынан кэпсэтиэхпит. Күндү биһиги көрөөччүлэрбит хаамай уһун сериал билэҕин Дьулус хас сериялааҕа болой? Хаамай уһун сериал 2137 сериялаах эбит. Санта Барбара диэн тан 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 таран диэн маннык тахсан иһээччи. То бу сериалы үгүстэр дьэ көрбүт буолуохтаахтар. Ону тэҥэттэн бу Бразилия сериаллара кэлэннэр бу аан бастакы бу Первый каналга көстөн саҕалаабыттара. Аан бастакы сериал Рабыня Изаура диэн буолар сөп. Ону тэҥэ Тропиканка, Жестокие ангелы, Во имя любви, Нежный ятин ити курдук элбэх сериаллар тахсыбыттара. Онтон дьэ биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр ылан көрөр буоллахха Ыаллыылар диэн бу бастакы сериал буолар. Сэргэлээххэ диэн эмиэ эн көрбүт буолуохтааххын. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги санааҕытын үллэстиҥ. Ханнык сериаллары дьэ эһиги саамай сөбүлээн көрбүккүтүй? Бразилия сериалыттан да буоллум. Биһиги сахабыт Саха национальнай көтөр компания бу оҥорон таһаарар сериалларыттан да буоллун. Санааларгытын суруйуҥ. 8 914 279 сүүрбэккэ 62 нүөмэргэ. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Уонна бу саҥа сериал туһунан бүгүн эмиэ биһиги кэпсэтэбит. Бүгүн ыалдьыттаахпыт режиссер кэлиэҕэ. Онто билигин биһиги салгыы сонуннар. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха эрэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республикаҕа хааччахтааһын режимин тохсунньу 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу харыстанар мааскалаах сылдьыыга, социальнай арыты тутуһууга уонна орто үрдүк үөрэх кыһаларыгар дистанционнай халыыбынан үөрэниигэ сыһыаннаах диэн Ил Дархан иһитиннэрдэ. Тустаах уураах олоҕуран олохтоох бэйэни салайыныы органнара Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктары онлайн эрэ ыытыахтаахтар. Корпоративтары тэрийэри сүбэлээбэппит, арай тэрилтэ кафеҕа, рестораҥҥа 15 киһиттэн элбэҕэ суох мустан бэлиэтиирэ бобуллубат. Ол эрэн общественнай ас-үөл тэрилтэлэрэ киэһэ 11 чааска эрэ диэри үлэлиэхтэрэ диэн Айсен Николаев эбэн эттэ. Маны таһынан ас-үөл маҕаһыыннарыгар, атыы-эргиэн кииннэригэр дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубатын туһугар сууккаҕа 12 чаас үлэлииргэ сүбэлээтилэр. Итини тэҥэ эпидемиологическай балаһыанньанан Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйата онлайн халыыбынан ыытыллыаҕа. Маны сэргэ Ил Дархан республикаҕа балыыһалары тутарга медицинскэй оборудованиелары уонна техниканы атыылаһарга үс сыл иһигэр федеральнай бюджеттан 6 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа диэн эттэ. Бу үбүнэн улуустарга биэлсэр-акушер пууннарын уонна балыыһалары тутуохтара, саҥа медицина эбийиэктэрэ Хонууга, Чурапчыга уонна Бүлүүгэ эмиэ дьэндьэйиэхтэрэ. Чурапчы улууһугар 2017 сылтан олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан үгүс үлэ барда. Быһыллар усталарыгар улуус үрдүнэн уопсайа 126 мөлүйүөн суумалаах 72 бырайыак олоххо киирдэ. Быйылгы сылга аҥардас Чурапчы нэһилиэгэр 5 мөлүйүөн 661 тыһыынча суумалаах үлэ ыытылынна. Ол курдук уулуссалары сырдатыы, киин баанньык өрөмүөнэ, тротуар тэлгэтиитин курдук нэһилиэнньэ олоҕо тупсарын туһугар оҥоһуллубут бырайыактар олоххо киирдилэр. Бу программаҕа сылын ахсын Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Биһиги Чакыр нэһилиэгэ 2017 сылтан Попумидия программаҕа кыттаммыт бу түөрт сыл тухары үлэлээн-хамсаан кэллибит. Быйыл мөлүйүөн тоҕус сүүһү угаммыт бу сквер слава оҥордубут. Уонна бу сэтинньи сэттис күнүгэр эһиилги проекпытын нэһилиэнньэни кытта онлайн мунньахтааммыт таламмыт эһиил сайыҥҥы водопроводы оҥорор буоллубут. Сунтаарга ийэ күнүгэр анаммыт ый чэрчитинэн уонна Арассыйатааҕы ийэлэр күннэрин көрсө улуус бастыҥ ийэлэрин чиэстээтилэр, үрдүк наҕарааданы барыта алта ийэ тутта. Салгыы улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Илимниир далбар хотунна Пелагея Спирова төһө да сеттон сааһын томточчу туоллар сүүрэ-көтө, кэпсии-ипсии бэрт тэтиэнэхтик сылдьар. Кини уон оҕону күн сиригэр көрдөрөн билигин 29 сиэннээх, аҕыс хос сиэннээх дьоллоох эбээ. Элбэх оҕолоох диэн үчүгэй оҕотох киһи диэн ханна баҕарам унаҕалын сөп холобур. Ол иһин диэн төһө кыалларынан оҕоломмутум диэххэ. Ытык ийэ үлэни өрө тутан хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи иитэр. Кини хаһаайыстыбатыгар барыта 26 сүөһүлээх, ону таһынан сиэн оҕолор үлэлээх, дьарыктаах буолалларын туһугар хоруолуктары иитэллэр. Киһи хаһаайыстыбалаах, сүөһүлээх астаах буоллаҕынан эрэ билиҥҥи үйэҕэ тыыннаах олорор курдук те билин сүөһүтэ суох буолла үтүлүгэр оҕону туоҕунан аһатыаххыный суохпа били мин хайын били чааһына хаһаайыстыбаларын үппүнэн туттарбаппын бэйэбит арыылаан кыһыҥҥы арыыбытынан бэйэбит хаһаанабын. Билигин даҕаны ынахтарбын ыаталаан үппүн эрийэ турабын. Оттон Оксана Егорова үс оҕолооҕуттан саамай кыралара бу сайын икки киһини ууттан быыһаабыта. Онон киниэхэ хорсун дьоруой оҕону иитэн таһаарбытын иһин махтал суругу тутан үөрүүтэ муҥура суох. Мин уол уоллаах буоламмын бу кини үтүөтүнэн мин үрдүк наҕараада тиксэн үөрэн-көтөн дьоллонон турабын. Кини били Намнааҕы педколледжка уруһуй учуутала уонна чечен учуутала учууталын үөрэҕэр үөрэҕин хаҕалаат. Уолбунан киэн туттабын ити. Герой уолланым диэн чахчы бу диэн эттэххэ наһаа соһуччу буолбут эмиэхэ. Ийэлэр күннэригэр анаан икки сыл устата хомуллан, таҥыллан бу Сунтаар улууһун Дьоруой ийэлэрэ диэн кинигэ күн сирин көрдө. Бу манна улуус бары нэһилиэктэриттэн 136 ийэ киирэ сылдьар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сырдаҥ хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал, өссө элбэх сонуну иһи нвк онлайн.ру сайтка ааҕыаххытын сөп. Сонуннаргыт өрүү үтүө буолуннар диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ото салгыы баран иһэр буоллахха күндү көрөөччүлэр манна илдьиттэр кэлэллэр. Саҥа киинэни көрөөрү бэлэмнэнии бөҕөтө хомус күнүнэн эҕэрдэ НВК-лар маладьыастар киэһэ ахсын киһи сериалы кэтэһэр буолла диэн манна ыыталлар сөп. Үтүө күнүнэн бу Бразилия сериалын Санта Барбара көрө сатаан баран көрбөтөҕүм. Ол кэриэтэ бэйэбит сериалбытын ыаллыылары көрбүтүм диэн ыыталлар. Эйиэхэ туох диэн ыталлар? Миэхэ манна ол ол турар дии. Аны эйиэхэ биэрэн кэбиһим сеп. Сеп оттон биһиги салгыы баран иһэр буолахпытына хас биирдии киһи үүнэр күнтэн тугу эрэ эрэйэр. Үтүө хонону буоллун, эбэтэр үлэтигэр Табыллыыны. Аха, былаан туоллаҕына киһи наһаа үөрэр дии. Сулустарбыт тугу этэллэр эбитэ буолла бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдии бэлиэлэринэн, ону Ону эһиэхэ көрүөххэ. сырдатыахха. Эбии дохуоттанар туһунан сонун санаалар киириэхтэрэ диэн хой бэлиэлээхтэргэ сулустар этэллэр, дьиэҕэ баар ил-эйэ эйгэтэ күннээҕи түбүктэри чэпчэкитик толорорго, сынньанарга кыах биэриэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ бу күн сорохторго олоххо баар хайысхаларын уларытыахтара, элбэҕи эрэннэрэр кыаҕы бэриллиэҕэ, ону олоххо киллэрэргэ уустук быһаарыыны эрэйиллэр, саҥа таһымҥа тахсарга туох эрэ суолталаахтан аккаастаныаххын наада. Игирэлэр, дьону кытта сатаан биир тылы булаҕын, итини таһынан уруккуттан билсэр дьоҥҥун кытта алтыһыылар истиҥнэр, бииргэ үлэлээһин табыллыа. Рак бэлиэлээхтэр, өтө көрөр дьоҕуруҥ улаатыа, онон атын дьон ис санааларын, иэйиилэрин сөпкө таайыаҥ. Холкутуйан биэр, бэйэҕин үрдүктүк туттума диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр, үлэҕэ көҕүн улаатыа, кэпсэтиилэр табыллыахтара. Бу күн иэс ылбыт харчыны табыгастаахтык кэмигэр төннөрөр кыахтааххын. Дьиэ түбүгүттэн босхолоно түс. Кыыс бэлиэлээхтэр, элбэх соругу ылыныма, күүскүн сөпкө сыаналанар ыарахан курдук. Толкуйдаабакка эрэ тылгын биэримэ диэн сулустар этэллэр, олох бары эйгэтигэр тупсуу барыаҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, туругун үчүгэй, онон күҥҥүн көхтөөх сынньалаҥҥа наа, санаабыккын ситиһэргэр бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн. Скорпион бэлиэлээхтэр, холку күн, бэйэҕэр эрэлгин сүтэримэ, харса суох буол диэн сулустар этэллэр. Саҥа саҕахтар көстөн иһиэхтэрэ, ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп. Суолга үс бүк, сэрэхтээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр, олоххор биир түгэн суолталаах буолуон сөп, истибит сонунуҥ сөптөөх хардыыны оҥорорго көмөлөһүө. Улахан уларыйыылар буолаары тураллар, онон быһаарыныыны ылынар кэм кэллэ. Чубуку бэлиэлээхтэр, көҥүлгэ тардыһыыҥ улаатыа, хааччахтыыры сөбүлээбэккин. Ити бииргэ үлэлэһэр дьоҥҥун, доҕотторгун кытта сыһыаны буортулуон сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саҥа уларыйыы-тэлэрийии буолаары турар, тус дьыалаҕар дьон орооһуох курдук, иннигин биэримэ диэн сулустар этэллэр. Настырынньаҥ олус үчүгэй, үөрэ-көтө сылдьыҥ. Балыктар, бу күн иэс биэримэ, ылыма диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Атыыласпыт эрэ киһи диэн харчыгын ыскайдаама, мээнэ бараама, сатаан кэпсэтэриҥ элбэҕи быһаарыан сөп. Сулустар кэпсииллэрин иһиттибит. Күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Салгыы илдьиттэр кэлэллэр. Күндүтүк саныыр үөрэммит кэргэмминээн Захаров Валентин Ивановичтыын үйэ аҥаара үлэлээбит тапталлаах оскуолабытын 120 сыллаах үбүлүөйүнэн бары учууталлары, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри, бииргэ үлэлээбит ветеран коллегаларбын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чөл туругу, таһаарыылаах үлэни, дьолу, саргыны баҕарабын диэн Розалия Герасимовна Захарова, Россия үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара истиҥник эҕэрдэлиир. Ити курдук дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр эһигини бука барыгытын бу сардаҥы айар коллектив аатыттан истинник биһиги эҕэрдэлиибит. Сеп оттон бүгүн биһиги эппиппит курдук дьэ хомус күнэ. Хомус. Жул сатаан хомустугун ду? Мин били атын тугу тыһаппаппын тыастары, ол эрэн кыратык онньуохпун хөп. Инде Били туох диэн мин оҕо эрдэхтэн оҕолору били үөрэтэллэр диэн. Таммах тыаһын, ат сүүрэр тыаһын, ону ото хас биирдии киһи сатыыр. Онно билигин киһи үөрэрэ диэн кыра оҕолортон бу уһуйааннартан саҕалаан оҕолору бу хомуска сыһаралларыттан киһи оттон үөрэ көрөр истэр сөп. Ото бу билигин араас бу дойдуга олорор биһиги хахабыт дьоно хомуһу мэлдьи бэйэлэригэр илдьэ сылдьаллар. Холобура атын омуктарга биһи бу хаха култууратын көрдөрөргө, билэ тыһатан көрдөрөллөр, билсиһиннэрэллэр. Бу манна биһиги биир дойдулаахпыт Германияттан Мария Шашигина Палсан көҕүлээһинэн оҥорбут флешмобтарын салгыы көрүөххэ. Хомус күнүнэн Германияттан эҕэрдэлиибит. Хомус күнүнэн Москва куораттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ленинградтан хомус күнүнэн эҕэрдэ! Хомус Day, Хомус күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэ Шеффилд куоратыттан Англияттан. Коһор дьоһос хомусла ОР Ирландияттан хомус күнүнэн. Bonjour, Якутия! Bon anniversaire, Хомус! Күндү сахам сирэ, хомус күнүнэн! Linkėjimai iš Lietuvos. Sveikinu su Dumbrelio švente. С праздником Хомуса! Привет из Вильнюса! Tervitame teid Eestist, Tallinnast. Приветствуем вас из Эстонии. Эстонияттан хомус күнүнэн эҕэрдэ. Аан дойдутааҕы хомус күнүнэн Чехия кииниттэн Прага куораттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Хомус күнүнэн Чехияттан эҕэрдэ! Witam wszystkich serdecznie. Барыгытын сахабыт хомуһун күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Польша киин куоратыттан Варшаваттан Күннэй Такааһай. Сахам дьоно хомус күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ. Принимаю эстафету. Всем привет с Белграда, Сербия. С праздником Хамуза. Хомус күнүнэн Болгарияттан улахан эҕэрдэнэн тириэрдэбит Саха сиригэр. Хомус күнүнэн Турцияттан эҕэрдэ! Анталия куораттан итии истин эҕэрдэ! Хомус күнүнэн эһигини эҕэрдэлиибин! Ити курдук сүрдээх үчүгэй хомус тыаһынан сардабытын салгыыбыт. Наһаа шөдьара аан дойдуттан дьэ хомус тыаһын биһиэхэ дьэ дьүрүһүтэн иһитиннэрдилэр. Себотон бүгүн биһиги то хомус күнүнэн өссө биирдэ республикабыт хас биирдии олохтоохторун истинник эҕэрдэлиибит. Онуттан билигин биһиги скайпынан холбонобут. Скайпынан холбонобут аан дойдутааҕы хомус киинин президенэ Иван Алексеев Хомус Уйбаан уонна аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин директора Дмитрий Бестинов бу үтүө хассарда биһигини кытта скайпынан тахсалар. Үтүө хассарданан. Үтүө бырааһынньыктааҕы хассарданан. Бырааһынньыгынан. Үтүө хассарданан. Дьэ бу биһиги кэпсиитибитин салгыы ыытар эбит буоллахпытына дьэ бу хомус күнэ тоҕо анаан-минээн бүгүҥҥү күҥҥэ бу өйдөтөн биэриэххэ сэтинньи 30 күҥҥэ бэлиэтиибитий. Уонна хомус кэллиитэ үс толоругун сыл буолбутунан ититик истинник аһарданыыбын. Бу 30 сылга сэтинньи күнүгэр 30 сыл аттыгар биһиги Киирэ булууска 33 нүөмэрдээх дьиэтигэр аһыллыбыппыт. Ол аһыллыбыт күнтэн ылата бу хомус күнү биһиги бэлиэтиибит, биһиги күнүн уонна 2011 сыллаахха хомус күнэ диэн президент Егор Афанасьевич Борисов биллэрбитинэн онтон ыларга хомус күнүн бэлиэтиибит. Дьиҥинэн. Бу музей тэриллиитин туһунан этэр буоллахха, миэхэ дьиэбэр баппат элбэх хомус туһунан матырыйаал, коллекция муннуллан истэҕин ахсын музей тэрийиэххэ диэн өй-санаа миэхэ уйаламмыта. Ол 1986 ыллахтаахпын. Оттон 1987 ыллаахтан ол санаабын Мурада дьиэтин дириэктэригэр итиэҕэ Кыра Семен Баҕалаевич фроҥҥа эппиттэрэ түспүтэ. Уонна биһиги дьиэбит өрөмүөннэнэн бүттэҕинэ бэсэбли хос биэрэбит, онон онно музей арыйа. Мин ол аһыллыыга музей аһыллыытыгар туох баар матырыйаалбын кэллиэксийэбин барытын биэрбитим уонна ол онно төрүттэнэн мин музей тэриллэн көрдүллүгэр дылы сайдан кэҥээн байан тайан иһэр диэххэ сөп. Бу музей бастакы дириэктэринэн Ксенофонт Дмитриевич Устина өр ааттаһан сылыһаннарбытын уонна бүгүн музейбытыгар кини дириэктэр быһыытынан сылдьар таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини эргэтини наукаҕа ыксан наука кандидата буолбута, кэлэн бөлүһүөк буолан туохтар буолбута. Онон итинник талааннаах киһи бу музей сүнньүн олоҕун оҥорсубутун оҥорсубута сүрдээх улахан суолталаах эбит. Иккис дириэктэринэн Семен Павлович, Семен Викторович Көлүйэ Иванов буолбута, уонтан тахса үлэлээбитэ. Кини хаҕана биһиги университет тутуллубута, уһан биһиги уһаайбабыт этэ, онно университет хара бастакыттан дьиэ анаан-минээн тутуллуохтааҕа ол кыаттарбатаҕа, көнө правительство ити атыылаһан биэрбитэ биһиэхэ. Сәбото же Дмитрий билигин ото биһи чахчы киэн туттуубут бу биһиги сахалар бу хомуспут түмэлэ буолар. Бу хомуспут түмэлигэр төһө элбэх хомус көрүҥэ баарый уонна билигин дьаҥ кэмигэр хайдах үлэлии олороҕутуй? Үтүө күнүнэн барыгытын хомус күнүнэн күндү Сахам сирин дьоно-сэргэтэ. Оттон бүгүн биһиги бу аан дойдуга тэнийэн турар, ыархабардаан турар ыарыы да буоллар мэһэйдэппэккэбит этэҥҥэ үлэлии олоробут. От ыйын икки күнүттэн биһиги ханнык эмэ харгыстаах биэстии киһинэн биэстии киһинэн ахсааннаах дьону аһаран залбытын көрдөрүүгэ туруорабыт. Күн бүгүн биһиги музейбытыгар уопсайа 9165 экспонаты көрөн-харайан туруорабыт. Онтон 1800 кэриҥэ аан дойду норуота уопсайа барда хомустарбыт ахсаана, онтон аан дойду норуоттарын араастарын этэр буоллахха 57 көрүҥү күн бүгүн түмэн олоробут. Олус үчүгэй. Оттон бу билигин төрөппүттэр көрөн бараннар этиэхтэрэ. Дьэ биһиги биэстии оҕону иддьэ бэтэр учууталлар дьэ хомус күнүгэр анаан-минээн билигин оҕолорго бу үксүлэрэ бука барытын хомуһу хатыыллар. Ону тиийэн көрүөхпүт этэ. Билигин хайдах үлэлии олороллоруй диэн манна дьон сэҥээрэр эбит. Бу режима хайдаҕый? Билигин биһиги оттон хайдах да буларын курдук бу көннөрү олоххо ылыммыт режимнаахпыт, ол ылыммыт режиммытынан үлэлии олоробут. Тоҕустан холобура киэһэ алтаҕа дылы, онтон те субуотаҕа сарсыарда уонтан түөртэ дылы. Ол эрэн биһиги сүрүн үлэбитин, быыстапкаларбытын бу онлайн форматка көһөрөммүт, мероприятиеларбытын онлайн форматка көһөрөммүт, барытын саайпыт нөҥүө таһааран үлэлэһэбит. Маны таһынан биһиэхэ бу Инстаграм эмиэ Ил Хомус диэн ааттаах бэйэбит тус страницалаахпыт. Ону таһынан Facebook баар уонна бу дьон бу ыарыы тэнийэн турар кэмигэр хомуһу хомуска тардалларын умнубатыннар диэммит. Уоннаттан бэйэлэрэ кэм дьарыктаах буоллуннар диэммит YouTube каналбытыгар эмиэ туох оҥорон турабыт. Хомуска тардыы уруоктарын. Сеп оттон кып-кылгастык баччабан таһааран бараммыт хомус тыаһын истиэххэ наада буолуо дии саныыбын. Дьэрэ, хомус дьүрүһүн... Тоҕо киһиэхэ үгэс, үгэс быһыытынан бу билигин Саха сирин дьоно бары илиилэригэр хомустарын тутан олорор буолуохтаах. Онон Саха сирин бары хомусчуттарын, хомуска тардааччыларын бары күргүөмүнэн бүгүн хомуску күнүн 30 сылын бэлиэтиэххэйин диэн ыҥырабын. Иван Егорович, пожалуйста. Махтанабыт дьэти курдук бука бары күргүөмүнэн хомус тыһын дьүрүһүппүт буолуохтааххыт диэн эрэнэбит. Сахабыт сирин олохтоохторугар өссө биирдэ төлөннөөх эҕэрдэм хомуспут күнүнэн. Хомус күнүнэн аха. Оттон бу Москваҕа саха хомуһун аан бастаан дьүрүһүтэ тыаһаппыт Лука Николаевич Николаевиһы ахтан-санаан ааһарбыт суолталаах. Кини Москва улахан уораҕайыгар биэс төгүллээн хомуска оонньоон турар. Маны тэҥэ 1957 сыллаахха Москваҕа саха литературатын уонна искусствотын күнүгэр кини тэрийбит Үрбэ аҕыс киһилээх Таатта чатын ансаамбыла кыттыыны ылбыта. Күн баччааҥҥы диэри кэрэ кэпсээн буола сылдьар. Лука Турнин хомуһун дьүрүлгэнэ иһиллэр бу сып-сылаас тыыннаах саха араадьыйатын матыыбын курдук, кини олоҕун кэпсиир музей-хос эмиэ урукку кэм ураты салгынынан илгийэр. Хаһыын эрэ ип-итии чэйинэн күндүлээбит сылабаар, ыраах айан үтүө кэмнэрин санатар чааскылар, илии сылааһынан айыллыбыт быысабай уонна 57 сыллаахха Таатта ыччатын Москубаҕа дьоро дьоллоох күннэрин саҥата суох кэпсиир хаартыскалар. Концерт кэнниттэн кэлэннэр бу Лукаттан хомуһун ылан тутан хабан көрөөр гыналлар уонна кини биир дьиктитэ диэн оттон бэйэтэ курдук булуохтааҕын буолуо хомуһун кимиэхэ да туттарбат үһү. Онтон баҕар атын аньыырга кэлэрэ буолуо элбэх киһи туппута туохтааҕа буолуо. Ону туттарбат үһү, оонньоппот үһү. Лука Турнин олоҕун усталаах туоратыгар элбэх хомуска оонньоотоҕо. Олортон биирдэстэрэ бу музейга харах харатын курдук харыстыыр, сыа-сым курдук маанылаан тутар биир бастыҥ маллара. Бу хомус оҥоһуллубут баайаҕаҕа Мандар Уус Борис Федорович Неустроев бастакы хомустартан биирдэстэрэ. Үрдээх интэриэһинэй хомус, ону Лука Турниҥҥа бэлэхтээбит. Ол аата бу Лука Турнин бу хомуһунан оонньуу сылдьыбыт. Борис Федорович бу хомуһу оҥоророр биллиилээх хомус ууһугар Амынньыкыга баран үөрэммит. Уонна кини этэринэн буоллаҕына холобура бу стандарт быһыытынан бу тылын уһуна ол онтон кээмэйдээбит. Эп. Онтон дьэ бу бэйэтэ киллэрэн биэриитигэр бу туора тимирдээх эбит. Бу Борис Федорович бэйэтэ киллэрэн биэрбит. Били бэйэтин толкуйа бөҕөргөтөн. Аны билигин да тыаһа үчүгэй. Дьоннор тыаһатан көрөллөр. Борис Федорович бэйэтэ эмиэ тыаһатан көрбүтэ уонна үчүгэй эбит диэбитэ. Хастааллаҕата. Билигин да ырыаталын кынас. Хомуһун кичэйэн укта сылдьыбыт, итиэннэ оҕолоругар Москуба курдук улуу куораттан аҕалбыт кэһиитин биир-биир хостоон түҥэтэр чымадаанын курдук күндү маллары Лука Николаевич кыыһа Ираида Соломонова аймах билэ дьоно утары уунан, Анна Канаева, Мария Андросова, Елена Сафронова, Екатерина Чехардуна таһаартарбыт кинигэлэрэ улуу хомусчут аатын үйэтитиигэ сүҥкэн тирэх буолаллар. Хомус музейа куоракка баар дии, олору кытта биһи сибээстэһэбит. Онно кини кэппит таҥаһа баар. Ону туран били аныгылыы үйэнэн сиэттэрэн таҥаһын копиятын оҥотторуха баар этэ дии саныыбын. Үтүкчү копиятын. Антон билигин ордук гыналлар дии. Чычымахха Анна Николаевна Канаева бар дии. Кини наһаа элбэх хомустаах, онном сыырабын, ону оттон кини конечно, бэйэтэ коллекциялыыр буолла. Лука Турнин хомустар эмиэ киниэхэ бааллар. Былыргы хомустар. Уонна айас бу диэн истибэппин гынан баран ин дьоннорго баара буолуо. Главное ти ахтыылар хомуйуҥ диэнинэн биһи дьарыктанабыт. Элбэх ахтыы хомулут. Кинигэҕэ киирдэҕэ дии барыта. Кинигэҕэ да киирэн, онно иһин бир наада буолла дии. Телефонунан даҕаны уонна видеонан да бэйэм устаммын эмиэ кырдьаҕастартан ахтыыла сатыыбын. 2013 сылтан бэттэх Таатта улууһа Лука Турнин аатынан стипендияны олохтоон, хомус ымыылаах, хомус тойуктаах бастыҥ устудьуоннары бэлиэтиир. Быйылгы стипендиат аата бүгүн хомус күнүгэр биллиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Бэҕэһээ сэтинньи хүрбэт охсус күнүгэр бүтүн Арассыыйаҕа ийэ күн этэ. Бары ийэлэрэ истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Ийэттэн ордук бу күн сиригэр туох баар бу, ким баар буолуой? Себоттон бу республикабытыгар хас нэһилиэк аайы ытыктанар дьоруой ийэлэр бааллар. Кинилэр албаннаах ааттара олохпутун симиир киэргэтэр. Холобур, Уус Алдан Оҕуруоттааҕар, Саһылыкааныгар герой аатын 16 ийэ сүкпүтэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн, такайыллан тахсыбыт киһи хайаатар да үлэни таптыыр, үтүө сиэрдээх майгылаах киһи буолан тахсар диэн бэлиэтииллэр. Бу бөһүөлэктэр олохтоохторо бары биир санааннан. Биһиги герой ийэлэрбит оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, сорохтор хос-хос сиэннэрэ билигин өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы, айа-тута, сорохтор үөрэх-билии аартыгынан дабайа, сорохтор номнуо бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор. Ийэттэн төрүүллэр геройдар, генийдэр диэн ырыа тыллара дьэ чахчылар. Герой ийэлэрбит олоххо сырдык холобур буолан, олох суолун сырдаталлар, сир ийэни симииллэр. Салгыы биһиги студиябытыгар герой ийэни көрсөбүт Жанна Семенова үтүө сарданан. Үтүө сарда элбэх оҕолоох ийэ олорор хэп. Маны мин көрдөхпүнэ наһаа эдэркээн кыыскаан олорор уонна эһиги олох итэҕэйиэххит суоҕа. Кинилэр уон оҕолоохтор. Көрүҥ эрэ хайдах курдук маннык эдэркээн кыыс кини дьэ уон оҕон уон оҕо диэн этэн элбэххэ дөбөҥөбөт да дии элбэх. Дьэ баһаалыста Жанна кэпсээн хаҕалаары. Хатта мин бастатан туран бу ааспыт ийэлэр күннэринэн республика ийэлэрин, эбээлэрин барытын туһанан туран моменын туһанаммын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Наар олохторугар үөрэ-көтө оҕолоро, сиэттэрэ үөрдэ сырыттыннар диэммин. Тапталан эйини баҕарабын барыларыгар. Оннуттан Ити мэдээллээх олороҕун. Бу мэдээли хаһан туттардылар? Көрүөххэйиҥ эрэ мэдээлин. Көрүҥ эрэ бу удостоверение к нагрудному знаку мать героиня диэн бу мэдээл туттарбыттар. Бу хаһан ааспыт нэдиэлэҕэ? Пятницаҕа. Эҕэрдэлиибит бу көрүҥ эрэ. Дьотто билигин туох туга кэлиэй икки-үс оҕолоох дьон уу дьэ элбэх оҕолоох бу дьэ бу уһуйааҥҥа дьэр бу оскуолаҕа дьэр дьэ ыарахаттардаах буолар онтон эһиэхэ бу эдэр дьоҥҥо уон оҕо диэҥҥэ хайдах дьэ көрөҕүтүй? Бэрээдэк бөҕө булуу. Ото биһи оҕолорбут бары араас саастаахтар булла. Улахан оҕолорбут уже студеннар, икки оҕобут. Биир оҕобут, үһүс оҕобут бу оскуоланы быйыл бүтэрэр. Уоннааҕылар бу эмиэ орто сүһүөх класстарга үөрэнэллэр, ахсыс, бэһис, төрдүс. Онтон Кыраларбыт ол алталаах, үстээх уонна балтараалаах бэйэбин кытта дьиэбэр олороллор. Детсадка им биэрбэппин, бэйэм көрөбүн, уже дьиэбэр олорбутум ыраатта. Оҕолорбун бэйэм. Именно кыра саастарыгар, ол биэстэригэр, алталарыгар дылы бэйэбин кытта дьайдьабын. Наһаа маладьыас кэттэ. Оччоҕуна улахан оҕолор көмөлөһөллөр буллаа дии кыралары көрөн, истэн. Аха, тоскоҕоттон кэлбит премьерер, конечно, көмөлөһөллөр. Аны туран онто билигин ийэлэр дьэ иккилии, үстүү оҕолоохтор оттон эн Туох ханааттан холобур киһин былааннанар бытта дии. Маннык уон оҕо диэн элбэх ээ. Оттон мин, конечно, ол уон оҕолонуохтаахпын диэн былааннаабатаҕым гынан баран элбэх оҕолоох буоларым эрдэттэн биллэр быһылаах. Тоҕо диэтэххэ били кыра сылдьан игин оонньуурбун билигин санаатахпына, наар ыал ийэтэ буола оонньуубун. Ону туох баар биһи бэйэбит бииргэ төрөөбүт иккиэбит эрэ. Биир сыл барыл балтылаахпын. Онно ол элбэх оҕолоох аймахтарбытыгар түөрт игин оҕолоох ыалларга наар оонньуу барабыт. Онно ол кинилэр оҕолоро им бары миэхэ оҕо буола оонньууллар. Аны өссө ол оҕолор таһынан ыт оҕолоро эмиэ оҕо буолаллар. Ол ыттары им барыларын таҥыннаран эһээхэй оҕо таҥаһы кэтирдэ кэтирдэ эргэ били кыччаабыт таҥастары таҥыннара таҥыннара наар оннук ийэ буола оонньуур эбиппин. Ампаары хомуйан хомуйан туох баар тугун дьиэ курдук оҥорон иһит хомуос баран бөхтөн диэбиккэ дылы булан аҕала-аҕалабыт, сууйа-сууйабыт оннук оонньуур этибит. Холобур, оннук быһылаах отто билигин такыйдаан көрдөхпүнэ ийэ буолуохтаах. Эрдэттэн дьэ бээҕин оннук оҥорон көрбүт эбиккин дии. Оттон били этэргэ дылы били киһи дууһата чувствуйдуур диэн быһылаах, били оҕо оонньуу ырыттаҕына возраһынан били көрөллөр дии аҕыс тоҕус сааһыгар тугу оонньуурун. Ол онон көстөр билэр ди призваниета. Тугу гыныахтааҕа бу олоҕор дии курдук. Ото бу элбэх оҕолоох ыаллар, бу ийэлэр бэйэ-бэйэҕитин кытары төһө билсэҕитий, төһө элбэххитий? Оттон мин оннук общительный баҕайы олох туохха кыттабын игин диэн буолбатах. Били онно манна мээнэ сылдьыбаппын, бу наар дьиэбэр олоробун, наар этэргэ дылы беременнэйбин дьиэ үккэ дылы. Ол иһин оннук улаханнык хайабаппын, ата группаларга баарбын аһаа бэйэ-бэйэбитин кытта хоруйсааччыбыт. Манна били урут награждениеҕа кэлэ сылдьыбыт кыргыттары игин, конечно, билсэбит. А так маннык били улустарга им бааллар дии в основном элбэх оҕолоох кыргыттар, ол иһин бу көрсөн эрэбит игин диэн оннук көрсүбэппит. Хадыр манна урукку кэмҥэ инник буолааччы били киһи этэригэр уон оҕолоохтор игин диэн. Билигин хаддар инник аҕыйах аҕыйах көстүү курдук инник дьон аҕыйах оҕолоохтор сеп. Аны туран бу государство өттүнэн көмө буоллун ити хас биирдилэригэр оннооҕор аҕыйах оҕолоохторго бу хаҥа дьыллааҕы подарокка буоллун онно оскуолаҕа барарга бэрийэргэ бэрийэргэ инни барытын хайдах аҕаҕыт маладьыһа буолуо хайдаҕай Оттон ол, конечно, оскуолаҕа им били хаччы көрдүүллэрэ, били хотору-хотору хомуйаллара, конечно, биһиэхэ ыарахан. Олор туох курдук хаччы бэчээттиир машинка курдук онно хас эрэ мөһөөҕүнэн да сыаналаах буоллаҕына барыларыгар хотору-хотору көрдүүллэр буоллаҕа. Оннук оттон хайыахпытый оттон ыарырхаттарбыт даҕаны иһин төлүү сатыыр буоллахпыт дии. Аха, уонна иһин отто туохтар иһин бааллара буолуо дии, элбэх оҕолоохтор диэн. Аха. А, тоһай пособиелар бааллар, детскай пособиелар, особенно бу кэнники сыл бу бүтэһик сылларга тиһаҥа пособие көрүҥнэрэ киирбиттэрэ дии. Ол олор үчүгэйдэр, били размердэригин киһиэхэ көмө буолар суммалар, например, 16 тыһыынча диэн били от третьего и более ребенка диэн киирбитэ дии били былырыын. Э, 18 сылтан этэ дуу. Ол игин, например, үчүгэй бу хаҥа Путинскай үстэн аҕыс сааһыгар дылы диэҥҥэ эмиэ икки оҕом хапсар, ол эмиэ үчүгэй, например, биир оҕоҕо 8 тыһыынча курдук. А так обычное пособие диэн тыһыынчаттан тахса дии биир оҕоҕо. Ол олор суохтара эбитэ буолла, кыра курдук буолуо этэ. А так Онно тиэтэл биһи элбэх оҕолоох буолан ол тоҕус оҕолоохторго диэн холобур массыынаҕа диэн харчы биэрбиттэрэ, соцконтрагынан туһаммыппыт, материнскай капиталларбытын ылбыппыт. Дьэ ылыахтаахпытын ыла сылдьабыт. Аны туран билигин дьэ Сахабыт сирин олохтоохторугар улуустарга билигин эмиэ элбэх ийэлээх оҕолор билигин көрө олороллоро буолуо. Ээ, эмиэ биһи курдук ийэ кэлэн олорор эбит диэҕэрдэ диэн тириэрдэллэр. Ону буоллаҕына тугу сүбэлиэҥ этэй түмүккэ? Ийэлэргэ. Ийэлэргэ, элбэх оҕолоох ийэлэргэ. Мин элбэх оҕолоох ийэлэргэ, любой ийэлэргэ даже биир икки оҕолоох ийэлэргэ, ыал ийэлэригэр баҕарыам этэ оҕолоргут дьоллоох буолалларын тустарыгар именно киһи кэргэнин кытта сыһыанын тупсарыан наада эбит сөп. Били оҕолору бэйэн премьергынан иитэҕин диэн баар дии. Ону кыра оҕолор холобур ол биэстэригэр алталарыгар дылы саамай били элбэх нейроннай связь үөскүүр кэмэһэп барытын маамалаах паапата хайдах сыһыаннаахтарын көрөн олоҕу сыаналыы үөрэнэр. Будущем олоҕун сценарийа барыта программата до 5-6 лет суруллар сөп. Ону холор биһи кинини ол саастарыгар детсадка ылан биэрэн биһэбит ньээҥкэҕэ хаалларан баран сылдьабыт ону атын дьону убеждениетынан диэбиккэ улаатар буоллаҕа дии оҕо. Или же биһи бэйэбитин кытта өйдөспөккөбүт, кэргэммитин кытта өйдөспөккөбүт кыыһырса, бэйэбитин убаастаабакка, холобур дьахтар кэргэнин убаастаабакка игин холобур унижайды сыһыаннаһар игин баттыы сыһыаннаһар буола или наоборот диэбит курдук буоллаҕына игин оҕо холобур уже оннук көрө үөрэнэн оҕо аҕатын ийэтин хараҕынан көрөр диэбит курдук сөп оттон буллаҕына ийэтин наоборот аҕата маам ийэтин хайдах саныырынан ханыыр буолар уонна оҕо буолла бэйэтин өйүнэн токкуйдаан олорбот төрөппүттэрин эмоциятынан олорор сөп ол аатын ийэлээх аҕата таптаһа бэйэбин убаастаһа үөрэ-көтө дьоллоох сылдьар буоллахтарына оҕо автоматом дьоллоох буолар. Наһаа да үчүгэй тыллары эттиҥ. Төрөппүт холобур булла оҕоҕо. Жанна наһаа үчүгэй тыллары эттиҥ. Махтал буоллун, эһиги кэргэҥҥэ дьолу, доруобуйаны, кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, уонуттан барыта тэҥҥэ буоллун. Маладьыастар. Сеп отто билигин биһиги Дьулус. Кылгас реклама кэнтэн салгыахпыт. 30 декабря в прямом эфире НВК Саха состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей Toyota, 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина «Мотомир», участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. Дьэ, көтөппүт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын солун ким диэний? Гриша диэн. Алексей. Тугунан дьарыктанааны Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Туох бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to just looking for something? Красавчик. Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФЛ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. Өсө төгүл үтүө саданан салгыы республика сүрүн сонун көрүөххэйиҥ. Саха эрэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республикаҕа хааччахтааһын режимин тохсунньу 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу харыстанар мааскалаах сылдьыыга, социальнай арыты тутуһууга уонна орто үрдүк үөрэх кыһаларыгар дистанционнай халыыбынан үөрэниигэ сыһыаннаах диэн Ил Дархан иһитиннэрдэ. Тустаах уураах олоҕуран олохтоох бэйэни халайыныы органнара Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктары онлайн эрэ ыытыахтаахтар. Корпоративтары тэрийэри сүбэлээбэппит, арай тэрилтэ кафеҕа, рестораҥҥа 15 киһиттэн элбэҕэ суох мустан бэлиэтиирэ бобуллубат, ол эрэн общественнай ас-үөл тэрилтэлэрэ киэһэ 11 чааска эрэ диэри үлэлиэхтэрэ диэн Айсен Николаев эбэн эттэ. Маны таһынан ас-үөл маҕаһыыннарыгар, атыы-эргиэн кииннэригэр дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубатын туһугар сууккаҕа 12 чаас үлэлииргэ сүбэлээтилэр. Итини тэҥэ эпидемиологическай балаһыанньанан Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйата онлайн халыыбынан ыытыллыаҕа. Маны сэргэ Ил Дархан республикаҕа балыыһалары тутарга медицинскэй оборудованиелары уонна техниканы атыылаһарга үс сыл иһигэр федеральнай бюджеттан 6 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа диэн эттэ. Бу үбүнэн улуустарга биэлсэр-акушер пууннарын уонна балыыһалары тутуохтара, саҥа медицина эбийиэктэрэ Хонууга, Чурапчыга уонна Бүлүүгэ эмиэ дьэндьэйиэхтэрэ. Чурапчы улууһугар 2017 сылтан олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан үгүс үлэ барда. Быһыллар усталарыгар улуус үрдүнэн уопсайа 126 мөлүйүөн суумалаах 72 бырайыак олоххо киирдэ. Быйылгы сылга аҥардас Чурапчы нэһилиэгэр 5 мөлүйүөн 661 тыһыынча суумалаах үлэ ыытылынна. Ол курдук уулуссалары сырдатыы, киин баанньа көрүмүөнэ, тротуар тэлгэтиитин курдук нэһилиэнньэ олоҕо тупсарын туһугар оҥоһуллубут бырайыактар олоххо киирдилэр. Бу программаҕа сылын ахсын Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Биһиги Чакыр нэһилиэгэ 2017 сылтан Тупу медиа программаҕа кыттаммыт бу түөрт сыл тухары үлэлээн-хамсаан кэллибит. Быйыл мөлүйүөн тоҕус сүүһү угаммыт бу сквер слава оҥордубут. Уонна бу сэтинньи сэттис күнүгэр эһиилги проекпытын нэһилиэнньэни кытта онлайн мунньахтааммыт таламмыт эһиил сайыҥҥы водопроводы оҥорор буоллубут. Сунтаарга ийэ күнүгэр анаммыт ый чэрчитинэн уонна Арассыйатааҕы ийэлэр күннэрин көрсө улуус бастыҥ ийэлэрин чиэстээтилэр, үрдүк наҕарааданы барыта алта ийэ тутта. Салгыы улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Илимниир далбар хотунна Пелагея Спирова төһө да сеттон сааһын томточчу туоллар сүүрэ-көтө, кэпсии-ипсии бэрт тэтиэнэхтик сылдьар. Кини уон оҕону күн сиригэр көрдөрөн билигин 29 сиэннээх, аҕыс хос сиэннээх дьоллоох эбээ. Элбэх оҕолоох диэн үчүгэй оҕотох киһи диэн ханна баҕара мунаҕалын сөп холобур. Ол иһин диэн төһө кыалларынан оҕоломмутум диэххэ. Ытык ийэ үлэни өрө тутан хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэр. Кини хаһаайыстыбатыгар барыта 26 сүөһүлээх, ону таһынан сиэн оҕолор үлэлээх, дьарыктаах буолалларын туһугар хоруолуктары иитэллэр. Киһи хаһаайыстыбалаах, сүөһүлээх астаах буоллаҕынан эрэ билиҥҥи үйэҕэ тыыннаах олорор курдук те билин сүөһүтэ суох буолла үтүлүгэр оҕону туоҕунан аһатыаххыный суохпа били мин хайын били чааһына хаһыс оҕолорун үппүнэн туттарбаппын бэйэбит арыылаан кыһыҥҥы арыыбытынан бэйэбит хаһаанабын билигин даҕаны ынахтарбын ыаталаан үппүн эрийэ турабын Оттон Оксана Егорова үс оҕолооҕуттан саамай кыралара бу сайын икки киһини ууттан быыһаабыта. Онон киниэхэ хорсун дьоруой оҕону иитэн таһаарбытын иһин махтал суругу тутан үөрүүтэ муҥура суох. Мин уол уоллаах буоламмын бу кини үтүөтүнэн мин үрдүк наҕараада тиксэн үөрэн-көтөн дьоллонон турабын. Кини били Намнааҕы педколледжка уруһуй учуутала уонна чечен учуутала учууталын үөрэҕэр үөрэҕин хаҕалаат. Уолбунан киэн туттабын ити. Герой уолланым диэн чахчы бу диэн эттэххэ наһаа соһуччу буолбут эмиэхэ. Ийэлэр күннэригэр анаан икки сыл устата хомуллан, таҥыллан бу Сунтаар улууһун Дьоруой ийэлэрэ диэн кинигэ күн сирин көрдө. Бу манна улуус бары нэһилиэктэриттэн 136 ийэ киирэ сылдьар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сырдааҥы хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Махтал, өссө элбэх сонуну эһиги nvkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оното салгыы гея ийэттэн күндүм бу сиргэ ким бар болой ордук ди Ото киһи билин арын киилер бытта киһи ийэҕэ мэлдьи махтаныахтаах, киниэхэ суруйун, эрийин, таптаан, уонна били эппэттэр диэх олорор били таптыыгын олорон ийэҕэр эппэккин. Аха. Оттон хин кыыс өттүтэ дьахтар аймах хин билинэр. Оттон эр дьоҥҥо эһиэхэ хайдаҕай холобур эн бэҕэһээ ийэлэр күннэригэр эриэҥҥин ийээ Эҕэрдэ ватсабынан суруйдаан суруйдаам диэти. Инник эмиэ дьикти хоҕус ти. Холобура ватсабынан били поцелуйчик ыыта-ыыта. Аха. Ол эрэн эриэн киһи билсэр ордук диэн Эрийэн, хуруйан, уонна маны көрүстэххинэ һыллаан, куһан диэн таптыыбын иҥнэ мэлдьи этиһэ наада. Наһаа үчүгэттин десе. Этэбин. Ото билигин дьэ Томпо Кириэс Халдьаайтыттан кэлбит дириҥ ис хоһоонноох сюжеты сэргии көрүөҕүҥ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Бу устата туората көстүбэт, уйаара-кэйээрэ биллибэт, тулалыыр киэҥ халлааннаах орто дойдуга ийэ барахсантан ордук истиҥ, эйэҕэстэн эйэҕэс, күндүттэн күндү киһи ким баар буолуой? Аҕа дойду Улуу сэриитин геройа Федор Матвеевич Охлопков олоҕун аргыһа, уон оҕотун күн күбэй герой ийэтэ Анна Николаевна Охлопкова туһунан билигин сиһилии кэпсиэхпит. Анна Николаевна алтынньы бастакы күнүгэр 1918 сыллаахха Байаҕантай улууһугар Саһыл нэһилиэгэр төрөөбүт. Үс саастааҕар аҕата күн сириттэн барбыт. Онтон ыарахан ыарыыттан ийэтэ суох буолбут. Кырачаан Аанчык тулаайах хаалбыт. Кини эһээтигэр Егоров Тимофей Егоровичка иитиллибит. Сэрии иннинэ Анна Николаевна Хаадьыма сиригэр колхозка үлэлээбитэ. Алтынньы ый сүрбэх сис күнүгэр 1936 сыллаахха Охлопков Федор Матвеевичтыын сүрэхтэринэн сөбүлэһэн ыал буолбуттара. Кинилэр үһүс Байаҕантай нэһилиэгэр Таатта оройуонугар Кириэс Халдьаайыга олорбуттара. Оччолорго Кириэс Халдьаайы Таатта улууһугар киирсэр этэ. Анна Николаевна сэрии бириэмэтигэр Кириэс Халдьаайыга почтальонунан үлэлиир. 1941 сыллаахха балаҕан ыйыгар Федор Матвеевич сэриигэ барар. Анна Николаевна түөрт оҕолоох хаалар. Бу түөрт оҕоттон сэрии, сут ыарыы сылларыгар икки оҕо ордор. 1945 сыллаахха Улуу Кыайыы парадыгар саха аатырбыт снайпера Федор Охлопков эмиэ кыттар. Ол кэннэ дойдутугар эргиллэн, кэлэн колхуоһугар үлэ оргуйар үөһүгэр түспүтэ. Кэргэнинээн Анна Николаевналыын сахалыы сүрдээх сэмэй майгылаах, үлэһит дьиэ кэргэн сэрии кэнниттэн өссө аҕыс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн барыларын атахтарыгар туруорбуттара. Анна Николаевна ааспыт сэрии тэҥнээҕэ суох улуу буойунун кэргэнэ. Бу орто дойдуга саамай сырдык ырата сэрии эрэ буолбатар диэн этэ. Бу герой ийэ баҕа санаата саха норуотун ийэлэрин бүттүүн баҕа санаалара, сырдык ыралара буолара саарбахтаммат. Герой кэргэнин үйэтитэн кини уҥуоҕун аттыгар Герой ийэ Анна Николаевна Охлопкова бюһа туруоруллубута. Анна Николаевна уонна Федор Матвеевич Охлопковтар оҕолоро бары үтүө-мааны үлэһит дьон буолан улааппыттара. Ити курдук Анна Николаевна уонна Федор Матвеевич Охлопков сэттэ уол, үс кыыс оҕолоро бука бары үтүө-мааны үлэһит ыал дьон буолан икки герой дьиэ кэргэнин Охлопковтар албаннаах ааттарын оҕолоро, сиэннэрэ үйэтитиэхтэрэ. Интириэһинэй сюжетка иһин махтанабыт, салгыы барабыт. Өссө биирдэ саха дьонун сэргэтин бүгүҥҥү хомус күнүнэн эҕэрдэлиибит. Хомуспут барахсан үйэлэрин уордаан этигэн бэйэтэ эҥсилгэннээх тыаһа дуорайар. Тирэхтээх хомуһу бастакыннан айбыт учуутал идэлээх аатырбыт хомус ууһа Николай Петрович Бурцев туһунан сюжеты көрүөххэ. Саха сиригэр хомуһу оҥорор уустар хомуһу оҥоруу кистэлэҥин сүтэрбэккэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэннэр, билиҥҥээҥи диэри ураты үчүгэй музыканы айарга кыаҕы биэрэр уһун тыыннаах этигэн хомустары оҥороллор. Бастакы чулуу уустартан биирдэстэрэ биир дойдулаахпыт РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Николай Петрович Бурцев буолар. Сугуннаах Суоттуга олорон ааспыт биир дойдулааҕым Николай Петрович Бурцев туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. 2019 сыллаахха республиканскай Хомус саха үгэһэ научно-практическай конференцияҕа кыттан, үһүс степеннээх диплом ылбытым. Салайааччым Копырина Аксинья Ивановна Саха Республикатын норуоттарын култууратын учуутала Николай Петрович 1907 сыллаахха ахсынньы 17 күнүгэр Уус Алдан оройуонун бастакы Бэрт Ууһун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн уус дьоҕурдааҕа биллибит, ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дойдунуунскай нэһилиэгэр үөрэнэ сылдьан сүүрэри-көтөрү үүтүк-чүтүк оҥорор эбит. 1938 сыллаахха Уус Алдан оройуонун Суотту начальнай школатыгар учууталынан ананан үлэлээбит. 1966 сылтан хомус оҥоруутунан дьарыктаммыт. Кини айбыт хомустарын уратыта хомус тылын төгүрүк сыҥаахха үс сиринэн туттаран олордуу, ити хомус тыаһын тупсарар, күүһүрдэр, кээмэйинэн амынньыкы хомуһуттан быдан улахаттар. Кини хомуһа соҕотох киһи толороругар дьахтар, эр киһи оҕо онньууругар аналлаах. Николай Петрович хомуһа Монреалга аан дойдутааҕы быыстапкаҕа кыттыбыта. Николай Петрович бэйэтин айылҕаттан талаанынан күн ахсын педагогическай маастарыстыбатын үрдэтинэн наука үрдүк областарыгар физикаҕа, математикаҕа, физкультураҕа, черчениеҕа үлэ уруогар универсал учуутал быһыытынан биллэр. Николай Петрович кэргэнэ Елизавета Васильевна Васильева хомусчут идэлээх. Кинилэр оҕолоро бары улахан дьон бэрдэ буолан, төрөппүттэрин ааттарын ааттата, айа-тута үлэлии сылдьаллар. Биһиги хомус уустарбытын үйэтитэн билиҥҥи, бутуурдаах сайдыылаах кэмҥэ суолдьут сулус оҥостон өрө тутуохтаахпыт. Биһиги киэн туттабыт Николай Петрович Бурцев биир дойдулаахпыт буоларынан. Биһиги то салгыы көрөшөрбүтүн кытта сериал туһунан кэпсэтэ олоробут дии, ыйыппыппыт. Биирин саҕаланыыта. Бүгүн биһиги санатабыт, күндү көрөөччүлэрбит саҥа сериалы көрөбүт. Сонуннар кэннилэриттэн киэһэ аҕыс чаас биэһэн биэс мүнүүтэҕэ Олох диэн Олох диэн сериал. Онто биһиги көрөөччүлэрбититтэн дьэ ханнык сериаллар эһиги сэргии көрбүккүтүй диэҥҥэ манна дьэ хуруйаллар. Аха, мин ыаллыылары иккитэ көрбүтүм, үһүстээн, үһүстээн даҕаны көрүөм этэ, маладьыастар наһаа астык диэн хуруйаллар. Онтон Бразилия сериалларын «Богатые тоже плачут» диэни хөбүлээн көрбүппүт диэн манна ыыппыттар этэ уонна сахалыы кинилэртэн Иза уонна Лиза диэбиттэр этэ. Хаһан сайын буоларый сериал олус диэн сэҥээрэн көрбүттэр эбит. Уонна элбэх чото манна Туох диэн суруйалларый? Били туох иин диэн бу көр. Венерабыт хаһан көстөр эбитэ буолла диэн хата Венераларын ханыыллар эбит. Эһиги кырдык элбэх илдьиттэргитин эһиги ыыта туруҥ оттон билигин биһиги дьэ Олох диэн Олох диэн сериал режиссерун кытары сотору кэминэн биһиги эфиргэ тахсыахпыт. Ол эрэнньинэ бу киинэ анонсын көрүөххэ. Мне хантарыспыт берем оттубай. Исиһэр киирдэххэ бара хайдарым оҕус баажынна Дьара саҕаланна. Ол курдук бүгүн бука барыдьа күүтэн, кэтэһэн, Олох диэн Олох диэн сериалбытын көрөөрү сылдьабыт. Отто бу сериал режиссера Елена Эверстова биһиэхэ бу быһа эфиргэ кэлэн ыалдьыттыыр. Үтүө ассардана. Үтүө ассардана. Аха. Биһи дьону эргэнэ дьономно үөрэттибит киэһэ ахсын сериал көрөргө. Онто бу Олох диэн Олох диэн ааттаах бэт интириэһинэй араас кытыттан олох көстүүтэ көстөр олохтоох. Олох туһунан диэн. В общем, бир бизнесмен туһунан, кини семьятын туһунан, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытары сыһыаннарын туһунан, араас барыта момент киһи били олоҕор ол бараас моменнар ааһаллар дии. Ол барыта туох буолбута барыта оннук көстөн ааһыаҕа. Дьону долгутуо дии саныыбын. Хас сериялааҕый? 16 сериялаах. Төһө уруһуллугуты? Так, чэ, үс ый курдук буолла. Били туох пандемия буолан диэби курдук бытааннык уһуллубут. Били туох локация көрдөөһүнэ, били очередынан ыалдьааһын иин диэби курдук буолан уһуннук уһулунна. Онотон ханна холобура уһуллугутуй бу үксүн холобура таһырдьа Дьокуускайга, атын куораттарга, улуустарга диэн. Так, үксэ куоракка манна уһулунна Дьокуускайга. Уонна дьэ хөбүлүүр дэриэбинэлэрбит манна рядом диэби курдук Тулагыга, Хатаска уһулунна. Ол кинилэргэ, кстати, улахан махталбын тириэрдэбит. Аны туран оттон бүгүн киэһэ биһиги билэр артыстарбытын көрөбүт туу эбэтэр үксэ хаҥа эрэйдэр. Так, билэр артыыстарга элбэхтэр, сүрүн оруолларга бааллар. Ол гынан баран сүрүн оруолларга эмиэ билбэт саҥа артыыстарга киириэхтэрин сөп. Бааллар, то есть. Ага. Элбэх. Антон холобура сериалга те биһиги көрөсөбүт эмиэ наһаа ньуохтарын баараллара булу бу манна хайдах холобура кастинг буоларый дуу хайдах маны талаҕатый? Наһаа элбэхтэн не хуруйаллара. Биһиги сериалга көстүөхпүтүн баҕарабыт, историяҕа киириэхпитин баҕарабыт. Ону баһаалыста Елена этиэ дуо диэн элбэхтэ Режиссер баҕар көрөн хайыра булуй маннык киһи Баҕар миигин сириэ индиэн куттанар. Ото биһи кастингныыбыт обычно ди. Онон быйыл табыллыбата кастингмыт. Ол иһин дьэ онон манан дьэ интернеттен киирэн маннык бэйэбит билэр дьоннорбутунун оннук тухтаата. Онно аҕыйах киһини, конечно, ыҥырабын манна боруобалаан көрөн ылбыппыт. А так үксэ кастингнан, конечно. Уонна, кстати, эти улуста уста сылдьан Сорох моменнарга кыра били эпизодтар баар буолаллар. Онно кимиэхэ эрэ чугаһаан биһиэхэ баһаластаҕына дьэтэххэ үөрэ көтө оонньууллар ээ. Тутан ылааччыкпын аха. Оннук моменнар бу сериалбыт элбэх баҕайы. Ааһан иһэр дьоннору массовка курдук аха. Отон режиссер быһыытынан эн бэйэҥ төһө ирдэбиллээххиний? Хадыр киһи режиссертан наһаа куттанар батта били тугу барытын режиссер баһаалар ирдэбиллээх буолар хайдаххыный? Ата мен үөрэ көтө үлэлиир билибин. Хадара площадка буоланан Олох бары наһаа үчүгэйдик кэпсэтэн, бары бэйэбитин өйдөһөн, аха артыыстарбытын кытары тухтурбута импровизациялыыбыт диэн сороҕор. Аа сөбүлүүбүн оннук моменнары. Ай мандык кыныахха диэн бараммыт иттэ, ону болланан кинилэр эмиэ биэрдэхтэринэн сөбүлээтэхпинэн хаһан бар киллэрэбин. Ону моменнар элбэхтэр. Хаһан эрэ миигин эмиэ оннук тутан ылан Аньыын эмиэ оннук Миигин оннук тутан ылан устубуккут сөп. Бэт кылгаһы булла маннык кыыс кастиҥҥа кэлэр хэп. Онно мин аа бу кыыс кэлбит дуо диэни били уһуллаарыбын биир күнү быһа уһуллубутум. Аны уу дьэ киинэ уһуллалларын наһаа да өрөбүт диэн хотору-хотору мотор снято не хаһас эрэ иһиэ хостон эмиэ хай Хас да дубль Ону мин санаатым ити бэт кылгаһаҥыраары туох аттаах оччотугар ити киинэ уһулларыгар наһаа өр бириэмэ барара бу. Инне барытыгар киһи монтаж. Камерабыт уллар буолла уопсай план, онтон отдельно туохтары ылабыт крупный планнар ылабыт. Хас да дублюбут. Хороҕор буолла элбэх массовый сыана буоллаҕына микрофоннар бит тибеттер. Ол иһин буоллаҕына дьэ микрофоннаах дьоннор устубунаттан аабит. Хо бары турар. Аха. Хата онно ме уларытабыт, ол иһин уһун баай буолар. Но кинетер hem bir түргэнник устар эппит. Билик сыып буолла ди. Түргэнник талан таһарыахха наада. Ол иһин син бир күҥэ олох чолааппыты сүбэччи сыана уһулаһал юппут. Кинаҕа набар биир икки сыана буолла биһи олох дьэксик сыыбыт түргэнник чидиибит такыаттаах бу телевизорларбыт биһи күүтэллэр диэммит олох. Ото көрөөччүлэргэ кистэлэҥ арыйыаххара. Билигин бу киинэбит, сериалбыт барыта монтажтанан турар дуу эбэтэр күнүгэр олох маннык Оҥоро-оҥоро биэрэн иһэҕит Оҥоро-оҥоро биэрэн иһэҕит. Холобур биһи эфиргэ бэлэмнэнэр битэр холобур оннук ки. Бу киэһэ бэлэмнэннибит, хасыгар таһаардыбыт. Онтон киинэлэргэ буоллаҕына ити кинотеатрдарга таххар кинилэргэ олох хас да сылы быһа баран Турар бытта үһүс сылыгар ду төрдүс сылыгар ду таххар. Отто бу биһиэхэ Саха национальнай көдөрүтүнэр компания оҥоһуллан таһаарар продукциябыт. Бу так киинэҕэ таххарыгар эрдэттэн холо хобу хоторутааҕыта эрэ устан бүппүккүт. Оны хайдах Аны оларын ото бу устан бүтэн баран монтажтан бардаха киһи успедавап буолла ди. Ол иһин буолла съемкалаан кэрэ кэлэбин киһи олорон уже хомуйан талан барар этим. Аха, ол иһин долгуйбатыннар уже бэлэм почти кыра озвучкара хаалла онно барта бэлэм. Ола үлэтэ элбэх бу. Үлэтэ элбэх. Дьэ оннотон сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн бука бары дьэ биир дьиэ кэргэн курдук дьэ телевизорбит иннитигэр мустаммыт. Аҕыс час биэһин биэс мүнүүтэҕэ сонуннар кэннилэриттэн Олох диэн олох саҥа сериал бүгүн киэһэ саха телевидениетыгар. Кэлэн ыалдьыттаабыккар Ленаҕа махтанабыт, ситиһиини, доруобуйаны бары үчүгэйи баҕарабыт уонна дьэ сериалбытын көрөргө бэлэммит. Өссө элбэх сериал күүтэбит аха. Билигин салгыы кылп-кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн салгыы бииргэ буолуохпут. Дьэ, күтүөппүт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын суолун ким диэний? Гриша диэн. Алексей. Тугунан дьарыктанааны, Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Туох бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of Красавчик. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Ити хассыарда сахабыт сирин дьоно эргэтэ хассыарда тураат даҕаны сылаас ууну иһэргитин олох диэн умнумаҥ. Халлааммыт турга бүгүҥҥү күҥҥэ тугу этэрий? Халлаан туруга эһи-ханаан. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 17-32 градус тымныы, илин эҥэр үрбэ үс 36, соҕуруу улуустарга 18, 19, Бүлүү бөлөх улуустарга 16, сүрбэ үс градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ алта 30, арҕаа улуустарга 17, үрбэ градус тымныы. Калыман Нигир улуустарга үрбэ 5, 32 градус тымныы, Дьааҥыга күнүһүн 15, 31 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 5, 17 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чаас туругунан 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн үрбэ алта, үрбэ аҕыс градус тымныы. Тый бүгүн хассыарда 6 чааска 32 градус тымныыбыт, дьахаллааммыт тымныйбыт. Аны сериаллартан дьолус мин хаамай кыһыйарым туохха буолааччытабын да. Хаамай интириэһинэйгэр бүтэн хаалар. Хаамай интириэһинэйгэр кэлэн реклама, оны билэхсиҥҥи күҥҥүн кэтэһэҕин, дьэ өрдөр, онтуката наһаа туох буолааччы, дьэ туох буол, баҕар онон дьэ хаамай тардаллара битэ буолуо дии. Ото оннук буллаҕа дии, били хорох дьонор олин сериалы көрүөхтэрин баҕарбаттар дии. Тоҕо? Ото били наһаа уһун, били хаамай интириэһинэйгэр бүтэн хаалар игин дии курдук этэллэр. Ол эрэн, холобура бу атын сериаллары мин саха телевидениега тахса сериаллары хайаан даҕаны манаан туран күүтэбин хэп. Уонна күдээрини күүрээни мин бартын биир тыынынан түүнү быһа көрбүтүм дии. Сайтка атлахан лаңгыт. Сөп. Онто билигин биһиги республика сүрүн сонуннарыгар киириэхпит, ол кэннэ кэпсэтиэхпит. Саха эрэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республикаҕа хааччахтааһын режимин тохсунньу 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу харыстанар мааскалаах сылдьыыга, социальнай арыты тутуһууга уонна орто үрдүк үөрэх кыһаларыгар дистанционнай халыыбынан үөрэниигэ сыһыаннаах диэн Ил Дархан иһитиннэрдэ. Тустаах уураах олоҕуран олохтоох бэйэни халайыныы органнара Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктары онлайн эрэ ыытыахтаахтар. Корпоративтары тэрийэри сүбэлээбэппит, арай тэрилтэ кафеҕа, рестораҥҥа 15 киһиттэн элбэҕэ суох мустан бэлиэтиирэ бобуллубат, ол эрэн общественнай ас-үөл тэрилтэлэрэ киэһэ 11 чааска эрэ диэри үлэлиэхтэрэ диэн Айсен Николаев эбэн эттэ. Маны таһынан ас-үөл маҕаһыыннарыгар, атыы-эргиэн кииннэригэр дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустубатын туһугар сууккаҕа 12 чаас үлэлииргэ сүбэлээтилэр. Итини тэҥэ эпидемиологическай балаһыанньанан Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйата онлайн халыыбынан ыытыллыаҕа. Маны сэргэ Ил Дархан республикаҕа балыыһалары тутарга медицинскэй оборудованиелары уонна техниканы атыылаһарга үс сыл иһигэр федеральнай бюджеттан 6 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа диэн эттэ. Бу үбүнэн улуустарга биэлсэр-акушер пууннарын уонна балыыһалары тутуохтара, саҥа медицина эбийиэктэрэ Хонууга, Чурапчыга уонна Бүлүүгэ эмиэ дьэндьэйиэхтэрэ. Чурапчы улууһугар 2017 сылтан олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан үгүс үлэ барда. Быһыллар усталарыгар улуус үрдүнэн уопсайа 126 мөлүйүөн суумалаах 72 бырайыак олоххо киирдэ. Быйылгы сылга аҥардас Чурапчы нэһилиэгэр 5 мөлүйүөн 661 тыһыынча суумалаах үлэ ыытылынна. Ол курдук уулуссалары сырдатыы, киин баанньа көрүмүөнэ, тротуар тэлгэтиитин курдук нэһилиэнньэ олоҕо тупсарын туһугар оҥоһуллубут бырайыактар олоххо киирдилэр. Бу программаҕа сылын ахсын Чакыр нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Биһиги Чакыр нэһилиэгэ 2017 сылтан Попумидия программа кыттаммыт бу түөрт сыл тухары үлэлээн-хамсаан кэллибит. Быйыл мөлүөн тоҕус сүүһү угаммыт бу сквер слава оҥордубут. Уонна бу сэтинньи сэттис күнүгэр эһиилги проекпытын нэһилиэнньэни кытта онлайн мунньахтааммыт таламмыт эһиил сайыҥҥы водопроводы оҥорор буоллубут. Сунтаарга ийэ күнүгэр анаммыт ый чэрчитинэн уонна Арассыйатааҕы ийэлэр күннэрин көрсө улуус бастыҥ ийэлэрин чиэстээтилэр, үрдүк наҕарааданы барыта алта ийэ тутта. Салгыы улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Илимниир далбар хотунна Пелагея Спирова төһө да сеттон сааһын томточчу туоллар сүүрэ-көтө, кэпсии-ипсии бэрт тэтиэнэхтик сылдьар. Кини уон оҕону күн сиригэр көрдөрөн билигин 29 сиэннээх, аҕыс хос сиэннээх дьоллоох эбээ. Элбэх оҕолоох диэн үчүгэй оҕотох киһи диэн ханна баҕара мунаҕалын сөп холобур. Ол иһин диэн төһө кыалларынан оҕоломмутум диэххэ. Ытык ийэ үлэни өрө тутан хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэр. Кини хаһаайыстыбатыгар барыта 26 сүөһүлээх, ону таһынан сиэн оҕолор үлэлээх, дьарыктаах буолалларын туһугар хоруолуктары иитэллэр. Киһи хаһаайыстыбалаах, сүөһүлээх астаах буоллаҕынан эрэ билиҥҥи үйэҕэ тыыннаах олорор курдук те билин сүөһүтэ суох буолла үтүлүгэр оҕону туоҕунан аһатыаххыный суохпа били мин хайын били чааһына хаһыс оҕолорун үппүнэн туттарбаппын бэйэбит арыылаан кыһыҥҥы арыыбытынан бэйэбит хаһаанабын билигин даҕаны ынахтарбын ыаталаан үппүн эрийэ турабын Оттон Оксана Егорова үс оҕолооҕуттан саамай кыралара бу сайын икки киһини ууттан быыһаабыта. Онон киниэхэ хорсун дьоруой оҕону иитэн таһаарбытын иһин махтал суругу тутан үөрүүтэ муҥура суох. Мин уол уоллаах буоламмын бу кини үтүөтүнэн мин үрдүк наҕараада тиксэн үөрэн-көтөн дьоллонон турабын. Кини билин Намнааҕы педколледжка уруһуй учуутала уонна чечен учуутала учууталын үөрэҕэр үөрэҕин хаҕалаат. Уолбунан киэн туттабын ити. Герой уолланым диэн чахчы бу диэн эттэххэ наһаа соһуччу буолбут эмиэхэ. Ийэлэр күннэригэр анаан икки сыл устата хомуллан, таҥыллан бу Сунтаар улууһун Дьоруой ийэлэрэ диэн кинигэ күн сирин көрдө. Бу манна улуус бары нэһилиэктэриттэн 136 ийэ киирэ сылдьар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сырдааҥы хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥүнэн дьэ сэтинньи ыйбыт түмүктэнэр, сарсын ахсынньы маҥнайгы күнүгэр үктэнэбит. Бүгүн ото саҥа сериал диэннэр ото бүгүн биһи кэпсэтиибит темата сериаллар буоллар, ханнык сериаллар эһиги сэһэҥээрин көрбүккүтүй диэннэр Великолепный век диэн эмиэ дьон көрөллөр эбит. Бу Турция оҥорон таһаарбыт эбит. Тропиканканы эмиэ көрөбүт дииллэр. Богатые тоже плачут биир мин самый сөбүлүүр бразильскай сериалым диэн этэллэр. Сахалыы сериаллар үчүгэйдэр эрээри, мин Михаил Борисов Кэскил уһуллубут киинэлэрин олус диэн сөбүлээн көрөбүн уонна Аркадий Новиковы эмиэ умнубаппын диэбиттэр. Аха, сахалыы киинэттэн сөбүлээн көрбүтүм ааспыт ааспат амтана диэн киинэ наһаа үчүгэй этэ. Ону сөбүлээн көрбүтүм диэн манна суруйаллар. Уонна бу түмүктүүрэ ааҕар буоллаҕына реклама кэллэҕинэ көрбөт бэйэм кииби рекламатын дьэ сөбүлээн көрдүм. Егоровтаах киһини умсугутар гына оонньууллар. Куоракка киирдэххэ хайаан да киивигэ барыам, тааттабын диэн хата. Ити шөбай реклама көрдүн? Аха, инне диэн хэҥээрбиттэр эбитче. Хөбүлээбэт, хөбүлээбэт күтүөтүн, ону күтүөтэ буллаҕына өссө чөй остуолтардан биэрэр. Онно ол биле аҕата диэн курдук булаалар. Мин мин эбитим болар бараалы мен. Мин шөдүтү көрбөккө хаджабына биирдэмит болҕойон көрүөм этэ. Хөбүлээбэт күтүөтүн онно ти остуол тардан биэрэр. Оо, дьэбээти туспа сериалы куртайы. Сөп, билигин биһиги салгыы гороскопка киириэхпит, бүгүҥҥү күҥҥүт хайдах буоларын сулустар ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ. Эбии дохуоттанар туһунан сонун санаалар киириэхтэрэ диэн хой бэлиэлээхтэргэ сулустар этэллэр, дьиэҕэ баар ил-эйэ эйгэтэ күннээҕи түбүктэри чэпчэкитик толорорго, сынньанарга кыах биэриэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ бу күн сорохторго олоххо баар хайысхаларын уларытыахтара. Элбэҕи эрэннэрэр кыаҕы бэриллиэҕэ, ону олоххо киллэрэргэ уустук быһаарыыны эрэйиллэр. Саҥа таһымҥа тахсарга туох эрэ суолталаахтан аккаастаныаххын наада. Игирэлэр, дьону кытта сатаан биир тылы булаҕын, итини таһынан уруккуттан билсэр дьоҥҥун кытта алтыһыылар истиҥнэр, бииргэ үлэлээһин табыллыа. Рак бэлиэлээхтэр. Өтө көрөр дьоҕуруҥ улаатыа, онон атын дьон ис санааларын, иэйиилэрин сөпкө таайыаҥ. Холкутуйан биэр, бэйэҕин үрдүктүк туттума диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ көҕүн улаатыа, кэпсэтиилэр табыллыахтара. Бу күн иэс ылбыт харчыны табыгастаахтык кэмигэр төннөрөр кыахтааххын. Дьиэ түбүгүттэн босхолоно түс. Кыыс бэлиэлээхтэр. Элбэх соругу ылыныма, күүскүн сөпкө сыаналанар ыарахан курдук. Толкуйдаабакка эрэ тылгын биэримэ диэн сулустар этэллэр, олох бары эйгэтигэр тупсуу барыаҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Туругун үчүгэй, онон күҥҥүн көхтөөх сынньалаҥҥа аа. Санаабыккын ситиһэргэр бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн. Скорпион бэлиэлээхтэр холку күн, бэйэҕэр эрэлгин сүтэримэ, харса суох буол диэн сулустар этэллэр. Саҥа саҕахтар көстөн иһиэхтэрэ, ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп. Суолга үс бүк, сэрэхтээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр олоххор биир түгэн суолталаах буолуон сөп, истибит сонунуҥ сөптөөх хардыыны оҥорорго көмөлөһүө. Улахан уларыйыылар буолаары тураллар, онон быһаарыныыны ылынар кэм кэллэ. Чубуку бэлиэлээхтэр көҥүлгэ тардыһыыҥ улаатыа, хааччахтыыры сөбүлээбэккин. Ити бииргэ үлэлэһэр дьоҥҥун, доҕотторгун кытта сыһыаны буортулуон сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саҥа уларыйыы-тэлэрийии буолаары турар, тус дьыалаҕар дьон орооһуох курдук, иннигин биэримэ диэн сулустар этэллэр. Настырынньаҥ олус үчүгэй, үөрэ-көтө сылдьыҥ. Балыктар бу күн иэс биэримэ, ылыма диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Атыыласпыт эрэ киһи диэн харчыгын ыскайдаама, мээнэ бараама, сатаан кэпсэтэриҥ элбэҕи быһаарыан сөп. Ото мин кыыс киһи буоларым быһыытынан оҕуруолары наһаа сөбүлүүбүн сөп. Араас өҥнөөх оҕуруолар баар буолаллар. Дьаһаамы ол үрүҥ тунах ыһыахха маннык бастыҥаларга, илин кэбиһэрдэргэ, аны туран билиҥин кыһыҥҥы кэмҥэ ити билэлэргэ араас оҕуруолары, кидьэркээн оҕуруолары көрөр наһаа үчүгэй буолар дии. Себ онуоха наар оттон биһиги Блеск маҕаһыыны билигин дьаһаҥа дьылыйым буолан эрэр, киһи араас киэргэнэр бу оҕуруолара игин дьэ туһаныллаллара буолуонун Блеск маҕаһыын ысымын менеджерин Алена Иванованы аһаҕас эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарданан. Алена үтүө сарда. Дьэ бырааһынньыктарбыт хаҕаланан эрэллэр, оҕолорго бу итеппитим курдук билэҕэ буоллун, билигин хаҥа дьыллааҕы маскарадтарга буолун дьэ араас элбэх аха туттуллара буолуо бу Блеск маҕаһыын туһунан биһиэхэ бастаан хырдат эрэ. Ханан бааргытый, ханна үлэлиигитий, туох эмит чэпчэтиилэр бааллар Саҥа маҕаһыын ханна арыллыннай? Биһи маҕаһыыммыт оттон уопсайынан 2009 сылтан үлэлиир. 11 сыла буолла быйыл. Уонна бу төһө да пандемия буоллар 2020 сылга бу ноябрьтан саҥа маҕаһыыммыт үлэҕэ киирэн турар. Ол аата дьон сылдьар буоллаа дии. Аха, то бу билигин наоборот карантин бириэмэтигэр олорон игин дьоннор олус дьарыктанар буолбуттар, оны тигиинэн, ииһинэн, ону маны оҥороллор. Аха, ол иһин то биһи маҕаһыыммыт актуальнай диэххэ сөп. О чахчы билигин дьаҥ кэмигэр ити хорох маҕаһыыннарга наһаа ыарахаттардаах эбитэ. Үгүстэрэ хабыллаллар, арендатын иин төлүүргэ ыарахан диэн этэллэр. Эһиги төттөрүтүн өссө арыллыбыт, эбии арыллыбыт эбиккит. Онон эһигин оттон истинник эҕэрдэлиибит. Чахчы дьон эргэ билигин дьиэҕэ олорор кэмигэр иистэнэр, баайар түгэннэр элбэх. Аны манныттан чэпчэтиилэр тустарынан хаҥа дьыл иннитигэр игин уонна ити хара бээтинсэ диэни бу кэнники кэмҥэ наһаа элбэхтэ иһиттим ээ Дьулус. Бу күннэргэ. Оннук иин баар да эһиэхэ? Аха. Онто уопсайынан биһи сыаналарбыт туһунан кэпсиир буоллахха, бу маҕаһыыммыт билигин бэйэбит помещениебыт буолар сөп. Ол эбэтэр бу иннинээҕи маҕаһыыннарбыт арендаҕа турбут буоллахтарына, билигин бу бэйэбит маҕаһыыммыт. Онон сыаналарбыт уопсайынан олус чэпчэки буолаллар. Ону таһынан, ону таһынан өссө 15 бырыһыаннаах дисконтнай карталаахпыт. Аха, онон сыана олус чэпчэки буолар уонна сотору-соторуттан многодетнайдарга, пенсионердарга араас акциялары, скидкалары оҥоробут. Онон сыанабыт олус чэпчэки диэххэ сөп. Аха. Онтон бу куорат устун эбэтэр улуустарга холобура доставка диэн баар дуу? Аха, куорат устун даҕаны улуустарга, атын куораттарга доставканы оҥоробут. Условиябыт диэн буоллаҕына тыһыынчаттан, тыһыынчаттан сакаастыыр буоллахтарына почта России нөҥүө ыытабыт улуустарга. Ону элбэх билигин бэйэбит постоянно еще клиеннардаахпыт. Алена, ити сотовайгар звук кеңин баттаан Микрофон өттүн илиигинэн бөлөм истим быһылаах. Бу дьэ чөй болла. Аха. Үчүгэй да? Үчүгэй, үчүгэй. Ити аатыттан эһиги улуустарга уонна куораттарга илдьэн биэриэхпитин сөп диэтигит. Аны туран ити блеск диэн оҕуруо эрэ буолбакка, өссө атын туох табаардар баалларый, туох табаар уопсайынан баары кэпсээрэ? Биһиги тобу икки маҕаһыыннаахпыт, биирбит буоллаҕына бу тигэр. швейнай фурнитура маҕаһыына буолар уонна биир маҕаһыыммыт сахалыы сувенирдар, подароктар маастардары кытта үлэлэһэр маҕаһыыммыт. Аадырыскыт ханан баарый? Бу саҥа маҕаһыыммыт Лермонтова 63 дьиэтигэр арылынна. Бу ровно утары Туймаада стадиону көрөн олоробут. Туймаада стадион. Олох киин сиргэ эбит батта дии. Атыылаһааччылар үгүстэрэ дьахтар аймах уонна аҕам хаастаах өттүлэрэ ду хайдаҕай? Кэтээн көрдөххүтүнэ. Аттан билигин атта эдэр оҕолор эмиэ олуһун диэн дьарыктанар буоллар, оннуттан үксүгэр аха аҕа хаастаахтар дьарыктаналлар. Билинэн. Очоҕуна бу холобура хаҥа дьыллааҕы биһиги бэлэҕи аажо бу билес маҕантан булар буллахпыт чугас дьоммутугар бу оҕуруо эрэ буолбакка. Аха. Аннара биир маҕаһыыммытыгар араас сувенирдар, подароктар бааллар. Онно кэлэн көрүөххүтүн сөп. Онно саҥа маҕаһыыммытыгар Нараада маҕаһыыннарбытыгар подарочнай сертификаттар атыланаллар любой суммаҕа. Онон саҥа дьылга бэлэх уунуоххутун сөп, тигэллэрин сөбүлүүр дьоҥҥо. Севалена бэт интэриэһинэйдик кэпсээтин киһи эрэ оттон баран блеск маҕаһыыны көрүөх курдук уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ туга этиэҥ этэй? Отой көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт саҥа маҕаһыыммытыгар саҥа маҕаһыыммыт буоллаҕына маркет форматтаах Ол эбэтэр атылаһааччы кэлэн баран бэйэтэ тутан-хабан көрөн ылар табаардары. Бу маннык көстөр көстөр да. Көстөр, наһаа үчүгэй. Сырдык ыраас үчүгэй бай улахан маҕаһыын арыллыбыт эбит. Сырдык улахан маҕаһыын аһаа кэлэн сылдьын, атыылаһын. Аха, сөп Алена эйиэхэ махтанабыт. Ити курдук оттон биһиги Блеск маҕаһыыны кытары биһиги билистибит. СММ менеджер Алена Иванова эфиргэ таҕыста. Махтанабыт Алена, көрсүөххэ диэри. Киһилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук дьэрэкээн Блеск маҕаһыыны биһиги олус диэн сөбүлээн көрдүбүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһи баран иһэр буоллахпытына, отто бүгүн өссө биирдэ санатабыт. Бүгүн хомус күнэ. Оннук. Онон бу ытыс иһигэр батар нарын эрээри модун күүстээх сахабыт хомуһа аар-саарга аатырар. Өрөспүүбүлүкэбитигэр хомус уустара элбэхтэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ ураты хомустаах Бүлүү Хампатын ууһа Иван Кононович Колодезников Үрүҥ Уус. Уйбаан бэйэтэ хомуска ураты дириҥ, өбүгэлии илбистээх тыаһы таһааран тардара дьикти эйгэни үөскэтээччи. Кини хомустарыгар тардан виртуоз хомусчуттарбыт да, эдэр хомусчуттар да биһирэнэллэр. Үрүҥ Уус биир дойдулааҕа Альбина Дегтяревалын Хатат, хом... Хатат хомус диэн уотунан сырдыргыыр кынаттыыр хомус диэн көтүтэр икки тыллаах хомуһу авторскай ньыманнан айбыттара ураты алыптаахтар. Үрүҥ Уус төһө да эрдэлээн олохтон бардар, кини айан тутан хаалларбыт бүлүүлүү сыыйа тардар өбүгэ тыыннаах дьиктилээх хомустара аатын ааттаталлар. Иван Кононович хомуһа истибити эрэ долгутар, ураты долгураҥ иэйиини биэрэн аналлаахтар. Дьүрүһүйэ турду Үрүҥ Уус, этигэн иэйиилээх хомуһа үйэлэри уҥуордаан. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит хомус күнэ хас биирдии киһи дьэ дьиэтигэр иһин биир хомустаах буолар. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ хайаан даҕаны хомус күнүгэр ылаҥҥыт оонньоон көрөргүтүгэр ыҥырыахпыт сөп. Ыҥырабыт сөп. Салгыы билигин биһиги дьэ хомус челлендж диэни көрөбүт. Үүммүт үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эһигини бу кэлбит хомус күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлээн туран, барыгытын биһигини кытта тэҥҥэ хомуска оонньуургутугар ыҥырабын. Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна үс мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин «Саха сатаабата суох» диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ! Сырдык тапталы уйалаатын! Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Ити курдук сүрдээх үчүгэй конкурска эһигини кыттын диэн ыҥырабыт саха сатаабата суох диэн хэштегтаан бэйэҕит оҥорбуккутун инстаграмҥытыгар таһаардаххытына биһиги ону булан көрүөхтэрэ уонна эһиэхэ сүрдээх үчүгэй бириис баар тиксиэн сөп хаҥа дьылга. Оннук ээ. Ити биллэриини көрөн баран хадыр маннык хаҥа дьыллааҕытын кирэбит. Уопсайынан биллэриилэргэ инник буолар дии. Хадыр маннык хаҥа дьыллааҕытын кирдэ хадыр киһи ээ чахчы даҕаны хаҥа дьылбыт чугаһа өссө халлааммыт тымныйар. Туманнаах им буолар даҕаны ээ хаҥа дьыл чугаһаан эрэр диэн буолар. Аны хассыҥыттан Бу Саха сириттэн Кыһын Саха сириттэн саҕаланар саҕаланар диэн фестиваль чэрчитинэн хассын болуоссаттарга Харыйалар уоттара хандаарар. Наһаа үчүгэйдим. Хассын онон араас улуус бу кииннэригэр буоллун, бу Дьокуускай куораппыт болуоссаттарыгар харыйаларбыт уоттара сандаарыа турдаҕа. Үгүс дьонута дьиэлэригэр кытта туруоран эрэллэр эбит. Тэҥҥэ бу Саха сиригэр бу кыһын хаҕаланар диэн чэрчитинэн эмиэ туруоран эрэллэр эбит. Ата Дьокуускайга холобура маҕаһыыннар эрдэ туруорар буолбуттар. Дии хатыр били куоталаһар курдуктар. Ким эрдэ билэ эрдэ туруораллар, холобура ханныгара маҕаһыын дии, онно били хаарыска түһэрэн бары ыыталлар. Онно холобура бу бу маҕаһыын харыйаны номно туруорбут диye курдук умайыы, хайы диye курдук. Үчүгэй баай көрүөххэ. Наһаа үчүгэй эбит. Сеп доҕотторотто билигин биһиги эмиэ олус интириэһинэй үлэни көрдөрүөхпүт этэ. Сиинэ очуостара уран тарбаҕынан. Маныаха дьэ үгүс дьон үлэлэстэ, олортон биирдэстэрэ норуот маастара, педагогическай үлэ ветерана Варвара Гаврильевна Заровняева бу Горнай улууһуттан биһиэхэ быһа эпииргэ тахсар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Ити хаҥата иһиллибэт курдук. Иһиллэр? Бу ити хаҥатын арааран кэбиспиккин ду Ээ, дьэ кэллэ. Аха. Үтүө сарсыарда. Дорообо. Дорооболорум. Дорообо. Аха, дьэ көрөөччүлэр. Наһаа үчүгэй. Дьэ улахан сүҥкэн киһи кэрэхсиир үлэтин биһиги дьэ көрдүбүт уонна тутатына бу эйиэхэ таҕыстыбыт. Сиинэ очуостара диэн дьэ бу үлэни биһиги режиссердарбыт баһаалыста көрдөрөөрүҥ эрэ иннитин бызык курдук хаацкалара бааллара буолуо дьэ бу үлэни Хаһааҥҥыттан хаҕалаатыгытый? Баһаалыста кэпсээҥ Бу эрэ. көрөбүт. Бу көрөбүт дьэ. Бу үлэни балаҕан ыйын саҕалаабыппыт. Үс ый тухары арахсыбаппыт. Сэттэ киһи буоламмыт. Бу үлэбит былырыыҥҥыттан иллэрээ сылтан саҕаламмыта. Биһи бары оройуон дэриэбинэлэриттэн элбэх кылы, сиэли хомуйаммыт, мустараммыт бу сууйан-соттон бүтүннүүтүн оҥороммут бу оҥорон таһаардыбыт. Биһиги ювелирнай оҥоһук бу хатыыта хас эмит өҥү биир дьураа тухары 2 миэтэрэ устатыгар араастаан хайа өҥүн угаммыт, хатаммыт бу түөрт киһи хатыыга, биэс киһи хатыыга кыттынна. Олор бары көмөлөһөннөр сууйан-тараан бу хатаммыт бу маннык улахан үлэ таҕыста. Бу үлэбит размера икки даҕаны үскэ сыалай бааннар размердаах. Оннуттан биһиги Манчаары оонньуута 21 сылга Горнай улууһугар буолар. Биһиги онно анаан бу үлэбитин бука бары бэлэхтиибит бу сэттэ киһи. Наһаа наһаа үчүгэй дии. Олох улахан чахчы сүҥкэн бэлэх буолбут. Бу дьон бу олохтоохтор илиилэринэн диин. Себото Варвара Гаврильевна бу манна эһиги ити хас буолан үлэлээтибит, хэттэ буолан үлэлээтибит диэт. Ити ким идеята инник киирдэний? Оттон биһиги мин үөрэппит кыстаахпын Татьяна Аха. Удан эдэр кин Биһиги Горнай улууспут туох Марфа Николаевна Петрова биһи киниэхэ этэммит бу үлэ оҥоһуллан таҕыста. Кылын-сиэлин барытын хомуйан кини хомуйан биэрдэ. Варвара Гаврильевна культуралар. Олус үчүгэй үлэни оҥорбуккут бу үйэлээх үлэ буолар. Онон эһиэхэ бука баргытыгар махтанабыт, истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна чахчы бу буолаары турар Манчаары оонньууларыгар дьэ бу хаамай күндү бэлэх буолан туттарыллыа диэн биһиги эрэнэ хаалабыт. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Ити курдук айар-тутар эйгэҕитин илдьэ сылдьыҥ, хаҥаттан хаҥа ити курдук идеялар киирэннэр олоххо барыта киирэн истин диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ыалдьымаҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт. Бары үчүгэйи баҕарабын. Аха, баһыыбам. Сэбдьэ ити курдук оту Сина Чостара уран тарбаҕынан бу норуот маастара педагогическай үлэ бэтэрээнэ Варвара Гавриловна Заровняеваны кытары биһиги быһа эпииргэ тахса сырыттыбыт. Отон кыһыҥҥы айылҕар мин наһаа сөбүлүүбүн Дьулус. Биллэн турар хас биирдии киһи сөбүлүүр буолуохтаах. Били сибиэһэй салгын, онно остуоруйа курдук биле маннык хаарынан симэммит киэргэммит. Морозко историятын курдук хадары маннык наһаа үчүгэй олох айылҕабыт наһаа киэркэйэр. Ону таба түһэриэххэ наада. Оннук ээ, кыһыҥҥы хаартыска тиэмэтин салгыыр Уус Алдан хоноҕоругар олорор Роза Петровна Бубякина талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах кыыс Намнааҕы педагогика колледжын бүтэрбитэ. Учуутал идэлээх, уус-иис абылаҥар дириҥник киирбит дьоһун киһи. Кини айан оҥорон таһаарбыт кынаттарын куйаар ситимин нөҥүө режиссер Константин Тимофеев бастакыннан сэргии көрөн, Бэйбэрикээн киинэтигэр уһулан турардаах. Нарын дууһалаах, күүстээх санаалаах Роза Бубякина төрөөбүт-үөскээбит хоноҕорун, маанылаах айылҕатын араас кэрэ түгэннэрин мүччү туппакка, хаартыскаҕа түһэриинэн дьарыктанар. Дойдум кыһыҥҥы кэрэ дьиктитин, иэйиилээх көстүүлэрин олус таптыыбын диир Роза. Ол курдук кини объективыттан араас уобарастар, кыламаҥҥа кыраһа, байанай уһуйаана, оҕо удьуор ситимэ онтон да атын кэрэкэ көстүүлэр айыллан тахсаллар. Роза Петровна санаатын маннык үллэстэр. Хаартыскаҕа эн кэрэ түгэни түһэрэн, уһун үйэлээх эйгэни өйгө-санааҕа иҥэрэн хааллараҕын диир. Бу курдук кэрэни, үйэлээҕи айар тутар киһиэхэ Роза Бубякинаҕа ситиһиилэри, айар кынаты баҕарыаҕын. Үчүгэйин киһи эрэ сүй хаартыскалар диэн. Киһи эрэ көрө туруох курдук. Себоттон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар бука баргытыгар махтанабыт. Салгыы хайаан даҕаны саха сатаабата суох эһиги саамай күүтэр кэтэһэр кэрчиккит биһиги биэрибитин салгыыр кылгас тохтобул кэнниттэн биһигинниин бииргэ буолуҥ. Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФЛ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. 30 декабря в прямом эфире НВК «Саха» состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей «Тойота», 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина «Мотомир», участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Өссө төгүл үтүө сарданан күнү доҕоттор биэриибитин салгыытабыт. Илдьиттэр кэлэллэр. Дьиэ кыылларыгар барыларыгар бүгүҥҥү дьиэ кыылларын күнүн эҕэрдэ уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэн истиҥ илдьит кэлбит. Онон наша түгэппиттэр бүгүн хайаан даҕаны дьиэҕитигэр тиийдэххитинэ эбэтэр билигин таххаара тураҥҥыт бүгүн эн күнүҥ диэн куоскаҕытын эмирийэн, ыткытын эмирийэн кинилэр инниккэ наһаа наадыйаллар эбит. Наадыйаллар. Уонна сүрдээх мана эти кырбаан ыккытыгар биэрин, куоскаҕытыгар биэрин дии, хорохтор били тобоҕу аһыйын биэрэллэрэ. Ото билигин үксэ бары биэрэллэр, ас астаан туспа биэрэллэр. Ото ол билигин былааны быраханьыктааҕы астарын аһыахтаахтар. Онон сибиэһэй эт, ириэриллибит фарша эмиэ билиһи. Түй, үчүгэйин. Ото бүгүн быраханьык бытта ол иһин кинилэри кытыы не таахтатыахха наада. Ээ, наһаа үчүгэй эбитте. Сәп, ото билигин биһиги салгыы Дьүрүһүй хомуһум диэн манна хоһоон ыыппыттар сәп. Этиген хомуһум этитэр, эгэлгэ ырыатын тыаһатар, эриэккэс дорҕоонун таһааран, элбэҕи этитиэн баҕарар. Дьүрүһүй, хомуһум дьүрүһүй, дьиктилээх ырыаҕын таһааран, дьоһуннук кутуллар дорҕоонуҥ, дууһабын барытын сайҕаатыҥ. Өбүгэм былыргы тэрилэ өксүөннээх дьыллары туорааҥҥын, өлөрү-өһөрү аһаран, өлбөт да эн үөстээх эбиккин. Дьүрүһүй, хомуһум дьүрүһүй, дьиктилээх дорҕоону таһааран, дьол-сэргэ сүрэҕин нүөлүтэн, дьоллооҥҥун ыраахха эн дьиэрэй диэн Рада Оля Реева Үөһээ Бүлүү болоҕон балаҕаннааҕыттан ити суруйан ыыппыт. Сүрдээх үчүгэй кырдьык даҕаны бары көрөөччүлэрбитин, хомус уустарын, хомусчуттары хомус күүнэн эҕэрдэлиибит. Салгыы манна илдьит кэлэр хэп ону ааҕан иһитинэриим эҕэрдэ. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгин олохтооҕо хомус ууһа Афанасьев Арыйаан Васильевиһы бүгүн 55 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн эйигин истиҥник эҕэрдэлииллэр Хаҥаластан Александра Владимир Васильевтар дьиэ кэргэн. Хомус тыаһа киһини эмтиир диэни билэҕин дуо? Хомус тыаһа. Хайдар маннык киһини уонна уоскутар. Оннук бөҕө буллаҕай. Эйиэхэ эн хомуһу иһиттэххинэ хайдах буолааччыгыный соус? Хомуска то били туора эт туохара булуу да били Хайдар маннык тымныы халгын хүрэн ааһааччы үчүгэй маннык хомус тыаһын иһиттэххинэ. Ити хомусчуттар игин истэн көрөөрүн эрэ хайдар бэйэтэ туспа маннык Бары араас-араас бочардаах онно буолаллар. Сеп иһитэрэ этиҥ сааһынан дьырылаан эккин хааҥҥын ититэр эгэлгэ бэйэлээх ырыатынан ис сүрэххин эймэтэр, сымааннарын тыаһынан сыйылыннара дьириһитэр, уһуга түгэҕэ көстүбэт уран тыллаах хоҥкунас хоһоонноох хомуспут күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Санаа бастыҥ баҕатын, дьулуур үрдүк көтүүтүн, сүрэх сырдык төлөнүн кэнэҕэски эрэ кэскилигэр кэхтибэт ыраас килбиэни баҕарабын алгыыбын диэн Валерий Г диэн ааттаах көрөөччүбүт ыытар. Сөп, бу манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт, барыгытын өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна Саха сатаабата суох биэриини салгыы көрүн. Көрсүөххэ диэри. Дьоллоох буолун. Хомус дьүрүскэн тыаһын буһа сырда эт кулгаахпытынан истэр чиэскэ тигистибит, саха сатаабата суох биэриибит саҕаланар. Буһа сырда биһиги Шариннар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллибит. Дьэ бу талааннаах дьиэ кэргэн тугу үлэлии хамсыы сылдьарын биһи буһа сырда билсиэхпит, быһа сибээскэ үлэлиибит, биһигини оттон болҕойон көрүҥ. Дьэ бу республика бары билэр буолуохтааххыт бу Василена Шарина уонна кини ийэтэ, тапталлаах ийэтэ Марфа Николаевна Шарина бу сырдаттан миккинерге ыалдьыттыы кэллим. Бу хомус бу бастатан туран хомус күнүн эһигини эҕэрдэлиибин. Дьэ олус үчүгэй бүгүн эһиэхэ күндү күн буоллаҕа дьэ. Хомуһу кытта хитимнэһэн, то бу олоххутун сибээстээҥҥит Ыдьаҕыт. Аха. Сөп. Дьэ хаһааҥҥыттан саҕалаабыккытый бу эйгэҕэ хаһааҥҥыттан кэлбиккиний эн бу Василена? Чэ, бары мин бу уопсайынан мин бұл орто халыматын төрүтэх буллаҕым дии. Ону орто халыма хоту баар. Ону орто халымаҕа оччо-бачча хомуһунан үлүһүйбүт улуу хомусчуттарбыт чэ бу диэн этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ, хайда эрэ ыраах олоробут, чэ, саха маннык культурата фольклоруттан иин ол сахха Тоҕуһун сылларга чэ наһаа яркайым буолбатаҕа буолуо дии саныыбын. Онон бу мин ийэм төрүтэ Мэҥэ Хаҥалас, ол иһиттэн кини бэтэрээ оҕус буолан хомус хомус диэн тугун билэр буоллаачы. Ол иһиттэн кини бу хомус диэн бу баар, хомус диэн бу маннык буолар, бу маннык тыһаталлар иин диэн эппитэ. Ону бу ийэм хомустаан көрдөрбүтэ уонна ийэм бииргэ төрөөбүт быраата хомустуур этэ. Ону кукушканы тыһатар этити кэҕэлэтиини кук-кук диир онно наһаа өйдүүбүн оннук оонньуурун. Онтон сыыйа баай интириэһиргээн, чэ бу конкурстарга кыттан 2004 сыллаахха Полярный звездаҕа кытта кэлбиппит. Онно кытта кэлэрбитигэр Альбина Михайловна Дегтярева дьэ онно олох хомус пропагандата олус үчүгэйдик күүскэ бара турар этэ. Онно биһи мастер-класска түбэһэн, маамам биин мастер-класска илдьэн, онно хата тиийэн, «Уай, маннык хомустууллар эбит дуу, хомуска маннык тыаһаталлар эбит дуу» диэн дьэ хараҕым дьаһыллан, онно ийэм миэхэ анаан Мандар Уус хомуһун атыылаһан, бастакы хомуһум дьэ олох үчүгэй. Мандаров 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 хомуһун атыылаһан дьэ профессиональнай хомуспун оҕолоннук ылан бэлэхтээбитэ миэхэ. Дьэ онтон сыыйа-баайа сыстан, сыстан бу номнуо 2020 сыл буолла хомустуу сылдьарым диэбит курдук. Онтон Марфа Николаевна эн бэйэҥ хомуска кыра эрдэххиттэн оттон интириэһиргиир этиҥ дуо? Хаһааҥҥыттан бу интириэс үөскээбитэй хомус инструменигэр? Олох кыраһыртахпына, били ийэм аҕата маннык күлэйдии кэлэ сылдьыбыта сайын. Ол кэлэ сылдьан маннык тимир ууһа үһү, хомус оҥорор диэн оонньоон көрдөрбүтүн өйдөөбөппүн гынан баран олох кыра буолуохтаахпын. Онон хомуһу хайда эрэ оҥотторуохпун наһаа баҕарбытым гынан баран ол оҕонньорго чугаһааммын кыайан эппэтэҕим ол эһээбитигэр. Онтон буоллаҕына барар күнүгэр буоллаҕына ыксааммын ийэбэр кэлэммин дьэ тардыалыы тардыалыы кыра быһыылаахпын хантайан көрөр этим олох бугатын ийэбин онно баһаалыста ийэ хомус баран хааллаҕына хомус хомуһу хаалабын диэн ыксааммын кинини дьэ оҥоттор оҥоттор көрдө сигин дии диэн онтон киһим уже аллара урут ол саҕана сиргэ это суолга киирэн маннык илиини далбаатаан тохтотор буолар этибит. Ол саҕана онно уже айанныы барбыта, аллараа түспүтэ мин ыксаабытым, аны дьөһүүрэн сэрмэхтэнэн тиийэммин эһээм таһыгар дьөөр-дөөр турбутум, массыына хаһан кэлиэр дылы кыайан эппэккэбин, онтон киһим иһин өйдөөтө быһыылаах, бу оҕо тугу эрэ баҕарар, этиэн баҕарар иин диэтэ быһыылаах уонна доорум тугу этиэххин баҕараҕыный этии диэтэ, ну дьэ олох наһаа өйдөөн хаалбыппын, нэһиилэ эһээ миэхэ хомус оҥорон биэриэн дуо диэн кэннигитигэр ытаһаннаайын курдук чэ ыытыаҕым диэбитэ онно ол саҕана тимир ууһа чэ арый грубо оҕустук чэ тыаһа ууһа кытаана айын баайыта онно ким да миин үөрэппэтэҕэ дьоло тырыҥкайдаан тырыҥкайдаан уос тиис баранан олох хаан сиин бөҕөтө буолан хин тыас тахсыбыта олох кыраһартахпына онто ол сахтан дьэ оонньоон оонньоон бу кыыспын дьэ бастаан хайдах тыаһатарга хайдах уурарга тиискэр хайдах тутарга иһин үөрэппитим ол үөрэтэн үөрэппиппин кэнниттэн дьэ ол Альбина Михайловна киирэн үөрэниэхпитин наһаа баҕарар этибит Халымаҕа кырдьык мин саам аан бастаан кийиит буолан тиийэрим саҕана саха таҥаһын даҕаны билбэттэр этэ кырдьык ити өттүгэр нууччалыы воспитание күүскэ үлэлээн тон олохпут туга буоллаа диэт историята ону хайдах даҕаны сууйан-сотон кэбиспэккин ол саҕана олох билбэттэр этэ ону бу олоҥхону гин үөрэппиппин дьэ бу оҕону хордоон тугу эмиэ түүйэн ыллатар диэбит курдук хаҥалар бааллар этэ Халыма аан бастаан туундара туллуктара диэн улуста конкурстаахпыт биһиэхэ орто халымаҕа онно дьэ мин олоҥхону үөрэттибит дьэ дьэ уһун да уһун уһуннук дьэ онтон ыллааһаҥ араһаҥ ара оттон олоҥхолоотоҕум дьэ былыргы быдьаактаа дьылларым диидибин ону арай сыанаҕа таҕыстым хаҥарабын этэбин этэбин ону битта киһи наадыйбат да миэхэ Бары кэпсэтэ олороллор, күлэ олороллор, миигин ким да истибэт, миигин ким да көрбөт дьоҕол кэнниттэн нэһииччэ барытын бүтэрдим, ото бүтэриэхтээхпин диэн бараммын, дьоҕуна тахан бараммын, бу Марфа Николаевна тахан бара ытааһынна, миигин ким да истибэт, миигиэхэ ким да наадыйбат, тоҕо мин маны үөрэтэбиний, туохха наадалааҕый, Саҥарбаппын, эппэппин, тахсыбаппын диэн. Онтон эмиэ 2 тыһыынча хас эрэ сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунскай 110 сааһыгар барбыппыт. Тааттаҕа олоҥхо диэни истэ бу Марфа Николаевна иитээн саҕала. Аккаастаммытын кэнниттэн чэ тугу эрэ гынан толчок биэриэххэ диэн өйдөбүл хааллаҕа дии. Онно ол биһиэхэ буллаҕына хаһыаппыт хойутаан кэлэр этэ. Биир ый курдук хойутаан самолет кэлбэт буоллаҕа дии. Ол онно Саха сиригэр эмискэ аахтаҕым дии 110 сылын Ойуунускай туоларыгар улахан киэҥ далааһыннаах ыһыах ыһыллар диэн, онно дьэ фольклор арааһыгар оҕолор түмсэллэр диэн истээт даҕаны биһиги туох кэргэмминээн иккиэн олох ыллыбыт даҕаны бу оҕолор бу Василенны кустубут да көтө албыппыт. Оны иһин халматтын аҕыйах буоламмыт иһин делегация оҕус мустаммыт орто халма чиһин көмүскүү бартахпыт титаатта дьэ онно эмиэ хараҕым аһыллыбыта. Чахчы даҕаны бунаһа да үчүгэйдик кылыһахтаах, исииттэн тахсар тыллардаах, просто били олоҥхоһут бэйэтин эйгэтигэр киирэн хаалар буолла дии. Ону били бэйэтэ кэпсээн дуу, остуоруйу дуу кэпсии курдук хаҥата уларыта уларыта олоҥхолуур буолла дии. Дьэ, онно хараҕам аһылыннаҕа дии. Манна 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 баар эбит дьэ олоҥхо диэбит дии. Аан дойду үрдүгэр мин соҕотоҕун олоҥхолуубун, онон мин олох хайаабаппын, дьарыктаммаппын диэн буолла. Ону халыма ким да дьарыктаммат. Хайдах эрэ дьон оҕолор күлдүкүл буолаллар, хайыыллар игин. Уонна бу кини кинини үөрэтэрбиттэн уолум эмиэ олоҥхону олох тугу этэрин, хоһоонун, олоҥхотун чисто барытын впитывайдаан, били слуховой туохтара кинилэр памяттара үрдээн сайдан түргэнник ылыналлар. Дьэ биһиги биэриибит саха сатаабата суох диэн. Талааннаах киһи туохха бартыгар талааннаах диэн билигин бу хаха көрөөччүтэ хаха хергиир биэриитэ буолла сеп. Ону дьэ Марфа Николаевна бу эн оҕолоргун оттон утум хин биир нөҥүө көлүөнэ нөҥүө бэрилиннэҕэ дьэ эн талааныҥ. Ону эн бу хомустуурун таһынан бу иккиэн айар эйгэҕэ сылдьаҕыт, иккиэн тэҥҥэ сылдьаҕыт. Инстаграм нөҥүө көрдөххө дии. Иистэнэр эбиккин. Олус үчүгэйдик сөп. Ну, хаһааҥҥыттан бу эйгэҕэ сыстыбыккыный, уонна хаһааҥҥыттан иистэнэр буолбуккунуй? Бу диэки кыратык. Аха, бу Марфа Николаевна үлэлиир хоһо. Оттон мин эбээм буллаҕына туох диэн иистэнньэҥ этэ. Улахан баа чабычахтаах этэ. Кини хараҕынан наһаа мөлтөхтүк көрөр этэ уонна били кылынан оҥорор этэ. Ну бутун маннык аһан баран бурдук анньан оҥорор этэ. Ону дьэ кэпсиир да кэпсиир. Ону биһи бииргэ төрөөбүт элбэхпит буоллаа дии. Ол онтуйбутугар буоллаҕына били эбээбит маннык оҥотторор. Бары олох хачыгыраһан олоробут. Биһи 11-гэ төрөөбүппүт сөп. Бары кэчигирэһэн баран олоробут. Ону буоллаҕына маннык дьэ тухтубут Хатайдыгыт. Кылбытын маннык оҥоробут. Онно буоллаҕына бурдук киһи тириитэ силлэн хаалар буоллаа. Дьэ мин түргэн маат оҥоробун быһыла. Ону буолла дьэ миигин наар хааллара хааллара оҥотторор. Ону буоллаҕына дьэ миигин эбээм абааһы көрөн наар миигин хааллара дьон атыттар хатаабаттар быһыла. Онон буоллаҕына улахан да улахан уһун да уһун илим оҥорон таһаарбыппыт. Сиип синньигэс оннук тугунан. Ону буоллаҕына ийэбит дьэ өйдөөбөтөх. Короче, эбээм суох буолбутун кэнниттэн ону күлбүһэх курдук оҥорбута. Онтон була ол онтон сылтаан буолуохтаах мин олох айылҕаттан үһэттэн айдарыллан төрөөбүппүн быһыылаах кыптыйдаах төрөөбүт курдук сананабын бэйэбин. Ол иһин була олох кыра эрдэхпиттэн мин выкройканы барытын оҥорон төбөбөр оҥоро сылдьабын сөп. Туох эмит ыарахан маннык фигур этэн выкройкалаайын таҥастары мин выкройката хайдах буоларын сразу көрөбүн. Сөп. Онон буоллаҕына мин холобура иис үөрэҕим суох гынан баран Ол выкройканы быһа үөрэммит истэнньэҥнэртэн, наверное, лучше диэбит курдук да. Ол это бэйэҥ самоучка буллаан дии. Самоучкабын. Пространственное представлением үрдээх күүстээх. Ол иһин холобура мен туохха ти туохха ти черчение высшей туохха эгиннэргэ эгин сен күүстээхпин уонна маннык тугум сайдыылаах диибин. Чэ биһи семьябытыгар усенан биле математическай склад ума диэбит курдук сөп. Онтуйум буоллана миэхэ ордук холобура иискэ мин бииргэ төрөөбүттэрбиттэн улаханнык дьарыктамматтар. Но миэхэ маны бэриллэн хаалбыт. Онтуйбунан буоллана бу кыыс кыыһым эмиэ Василенаҕа бар. Билигин улаханы наадыйба, потому что я сама делаю диэбит курдук да барытын оҥоро сылдьабын. Улахан баарыгар кырайым кыырбат. Били туох хомуска оонньоотоҕуна мин билигин кыбыстан оонньообоппун. Холобура кин таһыгар я блеклая буолла диэбит итетерин курдусе. Онто били самай-самай туохпут чем буоллаҕына бу билин саҥа дьыл буолаары турар. Биһиги буоллаҕына 5 сыллааҕыта оҕолорбор эте эппитим эһиги ыллыыгыт, туойаҕыт, хайыгыт уолум буоллаҕына бэйэтэ били академический ырыаһыт. Ол иһин буоллаан давай Дед Мороз онно Снегурка буолбаккыт дуо диэбитим. Мин таҥас тигиэм диэтэ. Ай давай диэн баран бычча онтон 5 сыллааҕыта Оннук Дед Мороз услугатын оҥороммут билигин бу уже үс таҥаһы тигэммит нуучча туох эһээ дьыл уонна бу чысхаан. Чысхаан диэн. Бу чысхааным буоллаҕына туох диэн тикпитим икки сыл буолла. Гынан баран бу сыл ахсын саҥардан иһэбин. Тупсаран иһэбин, саҥардан иһэбин. Онтуйбун буола бу билин көтүрэн бараммын дьэ бу хаҥаттан түүтүн ыраастыыбын, хаҥардабын уонна чэ хууйан тараан баран тугун эрэ бэн сабан иһэбин. Сеп. Тон бары да оннук гыналлара буолуо. Түүтэ буоллаҕына биир эрэ сезон буолар диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына өссө быйыл өссө нуучча Дед Мороһун өссө биири оҥоруоҕум. Потому что сакаас наһаа элбэх. Биһиэхэ буола бу кыыһым бэйэтэ талааннаах оҕолору кытта алтыһар уолум эмиэ оннук кыра оҕолору кытта алтыһа үөрэнэн кэпсэтэллэр, эпсэтэллэр олох үчүгэй. Ото Василена таҥаһын бу хыанаҕа кэтэр таҥаһын иин бартын истигээн буллаҕа дии. Олус дьэрэкээн дьэ. Астынаҕын ду ийэҥ тугу эрэ маннык көннөрөн иин биэрэҕин ду маны көннөр, маны сөбүлээбэтим иин диигин ду. Биһи холобура мин олох оҕордахпыттын хөп маннык этэ. Биһи ийэбит оҕолорго оҕолорго кэпсээн кэпсииллэр, чэ оҕолорго били ырыа ыллыыллар дии утуйалларыгар. Биһи буоллааны ийэбит бу швейный машинатын тыаһыгар утуйабыт, онно швейный машинатын тыаһыгар уһуктабыт диэбит курдук. Ону Золушка курдук хананар этим бэйэбин. Ол аата ийэбинээн ийэм миэхэ наар этэр этэ бу Марфа Николаевна иккиэн маннык гынабыт, инник гынабыт, чаман уруһуйдуубут баста. Хайдах маны туттутунаххына хайдах үчүгэйий диэн. Онтон хассыада турдахпына үүтүкчү ол уруһуй курдук уже таҥас турар. Вай диэн мин олох просто хараҕым ханда. Алыптаах курдук ханыыр этим да курдук олох ийэм ханаабар палочканы маннык маннык гынан кэбиһэр курдук этэ. Тон төһөлөөх ыралаах үлэ түүннэр утуйбакка бытта. Онтон булаана халымаха туспалаади. Материал ытыламмат. Онно булаан ол материал ытыламатын таҥас тиийбэтэҕэ диэн хараҕым баран баран иэн штораан бар штораан тоҕо тардан бар быһыта кэрийэн игиннээн ону хоскун кэрийэ сылдьан ханнык штора барсарын бу таҥаска игин дьэ курдук ол элбэх штора таҥаһынан конкурстарга концерттарга кыттан игин диэбит курдук. Оны хаамай били туга диэн уратыта диэн билигин ханаатахпына ийэм ынырыктык оһуор бэйэтэ маны быһан тигэр эбит сөп. Ону урукку видеоларбын иһин көрдөххө буллаҕына атын дьонорго оннуга оһуордара уох таҥастарыгар миэхэ баар холобура миэхэ лиибэр баар оһуор бу түөспэр баар оһуор диэбит курдук ону кэлин бу ийэм этэр була бу оһуор хас биирдии били салаата хас биирдии маннык эриллэн кэлээһин ити барыта суолталаах ити барыта киһиэхэ ананан айыллан таххар оһуор диэн бэйэтэ айан таһаарар эбит ити оһуордары. Ол иһин биир бу төрүөхпүттэн бу бачча почти отучча ааспар диэри иһин биир ийэм тикпит таҥаһа бэйэтэ алгыстаах курдук. Ол иһитэ мин, наверное, ситиилээхпин индиирдим. Ото холобура ити дьоннор хакаастаатахтарына, ген ырыһыттар иһин хакаастаатахтарына ырыаны истэн баран, ол ырыан ырыа тылыттан, ырыа матыыбыт таан киһи бэйэтин ауратыттаан игин диэбит курдук оҥорон таһаарабын холобура өҥнөрө игин онто силлиһэн тахсар ону сорох ырыаһыттар игин ити атын да дьоннордан наһаа закрыта дьоннор бааллар онно киһи кыайан айбат дьону буола хаһан арыллалларын хайыылларын үөрэр иин кэмнэригэр саамай табыллар кэмнэригэр ауралар аһылыннаҕына дьэ өҥнөрүн холобура көрөбүн бу киһи ханнык өҥ хөп түбэһэрин иин диэбит Онтон бэйэм худуоһунньук буоламмын бу тутатына көрөбүн диэтиҥ дии бу биэрии хаалынан иннинэ кэпсэтэрбитигэр онно эн холобура киһини көрөөт даҕаны бу киһи хайдах өҥ бассарын игин быһаарааччыҥ до хайдах оһуор бассыан сөптөөҕүн игин Ото холобура мин ыллым да хараазы эппэппин бу киһини кытта кэпсэтэн игиннээн хайаан игин бараммын бэйэм психолог үөрэхтээх буоламмын 35 сыл тухары оскуолаҕа үлэлээтэҕим диэбилиин элбэх киһини алтыһан оҕолору кырдьаҕастары төрөппүттэр аймахтарын кытта барытын алтыһан кэллэҕим десеп онтон була билигин бу нумерологияҕа пандемия дьэ биир үчүгэй өрүтэ диэн элбэх баҕайы направлениеҕа эбии үөрэхтээһини бараммын билигин нумеролог буоламмын хас эмит курсу бараммын сертификата нумеролог буоламмын нумерологическай расчетунан эмиэ киһи билиэн сөп эбит диэн түмүккэ кэлэммин холобура мин бэйэм бу киһини кытта кэпсэтэн чувствуйдуур буоллахпына бу киһи төрөөбүт сылынан ыйынан билэн өссө утвердись буолуохха сөп эбит өссө. Хомустуулларын таһынан иистэнэллэр. Өссө ону таһынан нумеролог дьэ араас хайысхаҕа бартыгар бэйэтин боруобаланан тон киһи хатаабат уһуох буллаа дии кырдьыктаҕына уонна бүгүн туох мастер-класс көрдөрөбүтүй биһиэ? Мастер-класс буолбатах туох диэн да кыракый кыракый туох сүбэ диэбит курдук сэ. Мин боллаҕына билиим бола саамай туох буллаа диэн наадалаах диэн биһи олохпутугар билиин 2-3 сыл даҕаны уонна дальше даҕаны кэтэргэ маска наһаа наада. Ону мин санаабар буоллаҕына бу истэнньэҥдэр улахан сыыһалара диэн наһаа били киһи айаҕыгар кугас гына тигэллэр били маскаларын. Сыста сылдьар гына, потому что киһи тыыннаҕына мантай сииктэнэр. Ол сиигирдэҕинэ сразу манна микроб сыстан нөҥүө киирэр. Төттөрү киирэр, вдыхаете, да, киһи түргэнник ыалдьар. Ол иһин балаана мин выкройкам били дьоннор Ото бу маннык таһаарааһын обязательно баар буолуохтаах диэн сөп. Бу маннык таһаардаҕына Игорь Егоров. Ээ, бу Игорь. Бүгүн былаалла. Чэ буоллун да алқас простите. Простите, пожалуйста. Ага, бу маннык холобура туохтары мин халыҥ туохтары хаябаппын быкарыка оҥорго хүрдээх үчүгэй уонна били иистэнньэҥнэр уонна тигэр игин дьоно маска туохтааччылар сразу ыллылар да быкарыканы ыллар да быһан киирэн бараллар сөп. Ону буола эһиги бэйэҕит защитаҕытын, көмүскэлгитин обязательно оҥоруохтааххыт. То диэтигин бу маннык эһиги туох вогнутай оҥоруохтааххыт. Оччоҕуна эһиги туохтаргыт бу маннык тахсыахтаахтар бу. Бу тахсар. Оччо бу маннык гынар бисэнне кэтэн көрөр. Хаҥа дьыл чугаһаабытынан биһиэхэ дьэ күлүмүрдэс мааскалар бөҕө. Аха, бу көрүҥ эрэ бу маннык илдьиэхтээх. Сеп ойоҕоскунан турар эрэ. Бу маннык оччоҕо бол салгын иһигэр оонньуур уонна сиигиппэт. Оччоҕуна ол түбүҥүнэн биһиэхэ били ыарыы игин сыстыбат игин диэбит курдук сеп. Онно буоллаҕына эһиги бурдук хайыр буоллаххытына бу мантыйа маннык туруон баҕарар буоллаххытына обязательно бу клеевой сыһырыахтааххыт бу эмиэ дышащий потому что бу таҥас да баар уонна бу кумааҕы да баар уонна бу икки өттүгэр бу сииккэ икки өттүгэр маннык тигэн кэбиһэт хам баттатаҥҥыт оччоҕуна бу мантыйа үчүгэй туран кэлэр бу маннык кэтэҕит уонна мин сүбэлиэм этэ бу саҥа дьыллааҕыга Оннук маннык ыарахан сыаналаах подароктары ылыаххытын кэриэтэ, таҥас ордугунан бу маннык маска... Чугас дьоҥҥутугар бэлэхтиэхтэрин Да, ону таһынан били бу снегурочкалар бар оҕуруонан игин киэргэтэн бу хаалбыт туоҕунан игин аан дойдуну барытын гынан тэһиги бу. Маннык туох оҥороҕут. Оччо тыынарга да үчүгэй, киһи сылдьарыгар уонна аччыка кэттэххитинэ бу салгын эһиэхэ хараххытыгар таххан аччыгытын маннык туохтаппат диэбит курдук сөп. Уонна биир лайфхагым буоллаҕына туох диэн коробкаҕа. Э уонна сүбэ туохпун кэпсии түһүм дуу. Бу маннык туох оҥорбутум. Боростуой хара маска. Биһи буола сахаларбыт быһыытынан бу маскабыт син биир кэтэ сылдьар туохпут буоллаа диэбит да Ону буоллаҕына мин бу тугунан киэргэппитим. Бу жидкий камень диэн бу туохха майгынныыр. Маман. Маман муоһуга оҥоһуллубут. Сөп. Бу маны буоллааны эдэр туохтары кытта, мощуттары кытта мин кэпсэтэммин, бу маннык туох оҥорон эрэби, бу туох аан дойду үрдүгэр миэхэ эрэ. Ханна да хуох мин эрэ оҥоробун иин диэп Реклама Авторскай сеп. Ону буоллаана бу маннык кэтэһэдьэргэ подарокка эмиэ үрдээх үчүгэй. Холобура биһи сахаларбытын бу мантан ханнык баҕарар ханнык баҕарар буолуо үс кыыл бу хотой бөрө эһэ тугугар маннык харысхал бэлиэтэ сөп. Онон буола маннык эмиэ оҥорон киллэрэн биэриэххитин сөп. Үчүгэй баайыбыт. Марфа Николаевна оттон бу көрөөччүлэрбит кыттыспыттар, ыйытыы биэрбиттэр таҥаска хакаас ылаҕын дуо диэбиттэр, эйигин инстаграмҥа көрөбүт, олус үчүгэй дьиэ кэргэн диэбиттэр, настроениебы көтөҕөллөр диэбиттэр. Хакаас ылаҕын дуо Аты хакаас ылабын, пока билигин аҕыйах миэстэлээхпин, спиһигинэн туоҕанан баран иһэбит гынан баран сразу бүгүн кэлэннэр оло буотун тикигин диэччилэр. Онон буоллаана 15-ке дылы бу тугум декабрь 15-гэр дылы барыта забитай, онтон 2-3 күҥҥэ свободнай даталар бааллар, онон успейдаан ол мин страницаба хоруйуоххутун сөп. Бэйэҥ оччоҕуна үлэлиигин да? Бэйэм бартын истэнэҕин. Бэйэм бартын истэнэҕин. Онтон ити түүлээҕи гин кэнники ылбат буоллум, потому что буоллаҕына түүлээх били моол игин кытта маннык туох киһи туохтуур алтыһар, ол иһин буоллаҕына маннык араас дьон таҥаһа кэлэр буоллаҕа диэбит да сөп. Ол иһин буоллаҕына түүлээҕинэн билигин в данное время бу бэйэм дьиэбэр мастерской бу залбын оҥостоммун үлэлиир буоламмын хайаабаппын. Онтон бу бэйэлээх таҥаһы көрөн тураннар бу дьэрэкээн таҥастара арендаҕа биэрэр до диэн ыйыппыттар. Арендаҕа биһи биэрбэппит, хайаабаппыт. Онтон олох чугас дьоммутугар иин диэх буолла дии. Олох чугас дьоммутугар хаарцка иҥин түһэргэ иҥин. Онтон тугу иистэнэргин сөбүлүүгүнүй ордук? Бу таҥастан буоллун уонна иэйиини хайдах хантан ылаҕыный бу холобур кыһын биһи кыһыммыт уһун баҕайы дии хараҥа баҕайы онно били киһи иэйии түһүтэн хаалар тугу да гыныан баҕарбат эһи кистэлэҥҥит тугуй Мин кистэлэҥим диэн туох диэн киһи буолла наар олорор буоллаа диэбит да наар олорор биир сиргэ олорор оннук иистэнэр биһи маастардары билэбит потому что сахалыы таҥас общественная организация иһинэн үлэлиир туохха мин баарбын сөп онно элбэх тугу кытта маастардары кытта билсиппит кинилэр биир сиргэ олорон бараннар үлэлииллэр Оннук гына уһуохтаах. Олох биир сиргэ эһиги хүбэ түөрт чааһы быһа олоруо уһуохтааххыт, түүннэри үлэлиэ уһуохтааххыт сэ. Обязательно ол иһин мин сарсыарда аҕыска тураммыт уон чааска дылы скандинан хаамабын сеп. Киһи элбэхтэ тыыныахтаах, элбэхтэ салгыҥҥа сылдьыахтаах. Тем более били маскалаах сылдьабыт Да, сеп ол иһин болаана доруобуйа наһаа охсор, киһи хараҕыгар да охсор, уонна киһи доруобуйатыгар охсор, осанкатыгар охсор, уонна дьэ ол күнү быһа тура тураҕына саста да аста да кэлэр барар киһиэхэ барытыгар астыыгын сеп. Онон буоллаҕына иистэнньиҥнэр сүбэм баһаалыста тахсаҥҥыт хотя бы икки чаас ону кыайбат буоллахха биир чаас хаамын торуоскабыт суох пасканньанан кыайан хаамбаппыт диир буоллаххытына мин пааркаҕа хэп биир чүөчэни көрсүбүтүм ылбыт даҕаны ыһытар мастары ылбыт дьэ уонна кыыс оҕото уп-уһун биирэ уһун баайы биирэ маннык дьэ элээрин ахан иһэр этэ сээп ону жалко что я не сфотографировала Стивен сээп оннук дьоннор если баҕарар буоллахтарына баҕана үүтэ буолбат киһи суолун бэйэтэ оҥостор сээп онон буоллаҕына иэйиигитин киллэриэххитин баара буолаххытына баһаалыста эһиги салгыҥҥа элбэхтэ сылдьын Оннук Дьэ уонна оттон биир ыйытыылаахпын дьэ бу эһиэхэ биир мөлүйүөн биэрбиттэр сөп. Уонна бэйэ дьыаланы арыйарга дьэ туох проект оҥоруҥ диэбиттэр. Тугу оҥоруо этигитий? Холобура тугу эһиэссе хайынарыа этигитий? Ой. Это мин лично буоллаҕына, били оскуолаттан бүтээт даҕаны самай-самай проблемабыт диэн буоллаҕына, оҕо иитиитигэр ийэ, аҕа уонна оҕо сыһыаннарын сайыннарыы, онтон биһиги обществобыт хайдах буолара онтон тутулуктаах буоллаҕа диэбэт да Онон буоллаҕына бу мин санаабар мин лично да бу Василина тугу этэрин билбэппин гынан баран миэнэ иһин бир благотворительный туохтаах хайысхалаах туох эрэ туга ыам этэ дии саныыбын. Наһаа үчүгэй. Би холобура инстаграмытыгар ийэ, эбэ, оҕо сыһыанын иин пропагандалыыр курдукпут. Ол иһиттэн Күрэх ыытар ыытаҕаччы. Да, маме. Ийэ диэн төрдүс сылын ыыттыбыт республиканский күрэҕи. Онон бу чэрчитинэн кыдьык маме ийэ проекпытын үссү улаатыннаран дьоҥҥо туһалаах Ийэ уонна оҕо сыһыанын сайыннарар буоллаҕына. Оннук буолуо. Оннук буоллаҕына биһиги оҕолор буоллаҕына туох диэн ийэ кута оҕоҕо иҥиэхтээх диэн. Ийэ кута иҥмит оҕото сайдыылаах, киэҥ көҕүстээх уонна маннык ситиһиилээх буолар сөп. Ийэ куттара хуох оҕолор дьэ оннукка манныкка дьаллыкка ыллараһаннара үрдээн элбэх. Ол кистэл буолбатах. Гынан баран бу кэнники кэмҥэ били туохтар эдэр ыччаттар, эдэр оҕолор, эдэр ийэлэр игин оҕолорун кытта алтыһыылара үчүгэй. Сыыһалаах-халталаах, конечно, бу Василена даҕаны сыыһата-халтата элбэх. Онно чокулла-чокулла билигин да мөҕүллэр диэбит курдук. Сөп, онно даҕатан эттэххэ, холо кылгастык кэпсии түһүм да. Сөп. Сүбэ курдук. Ду, холобура, оҕолору ылаллар, сөп, туох бөҕөнү, оонньуур бөҕөнү атыылаһаллар. Чэ, бэлэхтииллэр, хайыылар. Ону ыланнар тоҕо аһан биэрэллэр. Чэ, тоҕо аһан бараннар бу тугу тэй маннык коробкаҕа чисто барытын уган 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 кэбиһэллэр. Чэ, оннук олох сыыһа диибин. Олох сыыһа мин Василияны этэ хатаатаан бу боторутаата улаханнык кыырбытым. Олох хайда итинник гынаҕытый диэн. Ыһа тоҕо оонньуохтаах дигин да? Ыһа тоҕо оонньуохтаах. Тоҕо диэтэргин ханнык баҕарар оонньуу развивающай туохтаах диэн. Дьэ, биһи ыалдьытарбытыгар махтал, сахастаабыта суох биэриини көрөҥҥүт сүргэҕэ көтөҕүллүбүтэ буолуо диэн эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри аныгыскы эфиргэ бииргэ буолуохпут. Бүттэ что?